Камера перевернуть ца йича. Бля, сразу где-то жвачка латти. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Массо а марша вогӀийла. Шен хаттар долчо хаттар дан мегар ду шуна. ТӀаккха микрофон хьалатайначо хаттар дан мегий ца бохуш, хаттар дан йиш ю вай. Чохь вистхила йиш йоцчо бот чу язъе. Ассаламу Ӏалайкум. Ламаз тӀехь елар иккхинера сан цхьа жима, багара аз даьллера, тӀаккха и ламаз дугӀу, дугӀу-м ца дугӀу сан бу. Нагахь санна аз догӀуш чӀогӀа велавеллехь, ламаз дугӀу. Ламаз юхадан деза иштта хьалахӀоьттинехь. Ассаламу Ӏалайкум. Из-за кормления ребёнка грудь потеряла упругость и не такая, как была раньше. Можно ли сделать подтяжку без увеличения или уменьшения? Баракаллаху фик. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Зудчун шен хилла долуш долу хьал меттахӀотто магадо Ӏелимнаха. Цо хазаллина а доцуш, кечъялар а доцуш, масалан, цхьа доьзалхо вина, цхьа дефект цунна нагахь санна дегӀа тӀехь хиллехь, муьлхха йолуш йолу цхьа меже галъяьллехь, и шен ма-хиллара меже нисъян йиш ю цуьнан, амма хазаллина юха кечлуш шен хилла доцург, ша шен хилла доцуш долу хӀума дан йиш яц цуьнан. Например, шрифт ю оцун, кегий букваш сами ца. ХӀара. Так, хезаш варий ца хаьа суна, со микрофон дӀайийна хилла. Шен хаттар долчо хаттар дан мегар ду шуна уже. ТӀаккха кху бот чу даийтина хаттар ду. Ассаламу Ӏалайкум. Ламаз тӀехь елар иккхинера сан цхьа жима боху, багара аз даьллера, тӀаккха ламаз дугӀу-м ца дугӀу. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Нагахь санна ламаз тӀехь чӀогӀа аз долуш велар иккхича, ламаз дугӀуш ду. Иштта хьолехь ламаз юхадан деза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. Ӏедалгара ахча дохуш волуш, Ӏаж болх бан мегаш дуй? Мегаш ду болх бар, масалан, хьо цхьаннен зе деш вац болх барх. ТӀаккха хьайн къахьоьгуш болх беш ву хьо. Хьайн къахьоьгуш болх бан йиш йолуш ву, и болх ма бе бохуш, хьуна бехкамаш хӀитто йиш яц цхьанне. Мегар ду, Дела реза хуьлда. ТӀаккха кхин цхьа хаттар дара сан, иштта балха лаьцна. Керста махкахь йохк-эцар лелош валахь, через онлайн-бизнес. Иза онлайн-бизнес цо рузбан хенахь дӀахьур езаш юй? Онлайн-бизнес, рузбане ваха везаш волу стаг вуй, рузбане вахар аьлча бохург ду борша стагана, рузбане вахар тӀаьхьа долуш волу борша стагана, рузбане вахар тӀаьхьа ду, шолгӀа азан хуьлу-кх иза тахана, имам хутба деш хьалаваьллачу хенахь деш долу азан, и азан дан ма-диннехь, йохк-эцар ян мегаш дац, хьарам ду рузба дина валлалц борша стагана. Онлайн хуьлийла я вуьшта хуьлийла, иза бен дац иза. ТӀаккха хӀинца, масала, хӀинца и компьютер хьала ца хилча, и рузбанехь хилча, и онлайн, и ша дегиш автоматом доьдуш далахьа, мишта дац кхин дац? Не, автоматом доьдуш далахьа, хьуна хӀума дац, со цигахь лууш, Ӏалашо ю, рузбане ца воьдуш, йохка-эцар яр ду, рузбане. Я рузбане вахана а волуш а яц, я, амма цхьа хӀума юккъехь дӀахӀоттийна ша цхьа, масалан, иштта меттахь, цу юкъа догӀур дац иза, валлаху аӀлам. Ай, ду кхетта, Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум. Божий хӀуманаш ша зударшна лело ца мега аьлла дарх тӀаккха, масала, сан кӀант шена жима елла куртка каса, цул жимах йолу йоӀ шена еза боху, и цу йоӀа лело мегар дуй, просто чёрный куртка. Мегар дац. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. Борс дерг хӀума зудчо цхьанне кепара лело мегаш дац. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла хӀума ду, борс дегах таръяла гӀерташ волу зудчун, зудчух тарвала гӀерташ долу борс деган. Борс дерг хӀуманаш зудчо лелор, зудчун хӀуманаш борс дега лелор, иза вай динехь хьарам ду иза. ЦӀийнан ден хӀуманаш хилойла уьш, я йишо вешийнаш хилойла, я вешо йишийнаш хилойла, и хӀума лардан дезаш ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. Хьажа, иштта хаттар ду сога. Вош, вежарий, йижарий шоайла гаргало лелайора из важно хӀама дий чӀогӀа. Примерно, воша хьо цунна дӀатӀакхерта, вешийца гӀуллакх дӀалеладу Ӏа. Но хьа воша, с кем ты эти отношения поддерживаешь, он, как только его жена, вот как есть, он вай долуш ду хӀумаш, как его жена не хочет с тобой общаться, чтобы он с тобой общался, он отворачивается от тебя. Хьо мел чӀогӀа цунна дӀатӀакхертара. С положением мышти, как это обрывание связи, следование жене. Я знаю, что есть хадис пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, тот, кто всему следует жене, он даже не почувствует запаха рая. Как быть в этой ситуации? Не обращаться к нему, теса вот вез, фу де деза цу сага, просто интересно. Бусалба дина, шариата, я, вот как? Аллах реза хуьлда. Аллах реза массо а бусалба стагана хила. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, لا يحل لامرئ مسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث, аьлла цо. Бусалба стагана бакъо яц хьуна, хьанал дац хьуна, хьарам ду хьуна бохург ду иза. Хьанал дац аьлча, хьарам ду хьуна шен бусалба ваша дӀатесна витара, кхаа дийнахь бу сайн вист ца хуьлуш. Иза муьлхха долуш долу бусалба стаган, микрофон дӀаяйла шен летта йолчу. Муьлхха волуш волу бусалба стаг вуй, иза ву цига воьдуш тӀаккха. Хьайн родной ваша эр ду-кх цунах, родной ваша иза кхин а тӀех хьакъ долуш ву иза. Хьан родной вешийца гергарло леладар, цуьнца гергарло хӀоттар, иза ваджиб долуш долчу хӀуманаш юкъа догӀуш ду иза. Лиъча леладеш, ца лиъча ца леладеш болчарах бац уьш. ТӀаккха и ваджиб хилар, гергарло лелор ваджиб хилар, хьан чур мел хуьлу чӀогӀа ваха ду иза, масалан, деца, ненаца, йиша вешийца, тӀаккха бераца, бер берашца, чур мел хуьлу чӀогӀа ваха ду гергарло лелор ваджиб хуьлуш. ТӀаккха цундела и гергарло пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха хьадисашкахь билгалдина гергарло хедора, иза доккха къа хилар. Дала Къуръан чохь дуккха меттигашкахь гергарло хедара, иза къа хилара билгалдаьккхина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг тӀе а веана, я Расулаллах, ша гергарло леладо шеца, гергарло хедадо аьлча, ахьа леладе аьлла-кх цо. Я кхечу хьадисехь аьлла, хьайца гергарло лелайча, цунна дуьхьал гергарло лелош, и дац цунна гергарло лелор аьлла. Хьайца уьш цара ца леладахь, ахь гергарло дӀалеладе, и бохург хӀун ду? Хьайн хьакъ дуй Аллахьан гергахь долу, хьайн хьакъ кхочушдо-кх ахь гергарло, хьайн ницкъ кхочучу кепара леладо ахь. Тахана зударша деш ду цхьадолу хӀуманаш. Оцу шина вешина юккъара барт боькъу зударша. Я кхора а шен-шен зудче ла а дугӀий, шен зудчо дуьйцург бакъ хеташ, оцу шина вешин юккъара барт бобо цара, оцу шина вешин берашах и ши чой, и вежарий санна къаьсттина цхьана лулахь, я цхьана кертахь Ӏаш балахьа, и бераша цхьа вежарий санна ма хуьлу и ши чой, оцу шина вешин цхьана меттахь кхуьуш долу бераш. Церан барт бобо цара вовшийн, оцо хьенехора элира, вукхо важа элира бохуш, оцу зударша леладеш долу фитан ду иза. Цундела борша стаго шен зудча бага дӀасацо еза. Нагахь санна шен вешин хьокъехьа, шен вешина ша дуьхьал ваккха хӀуманаш дуьйцуш валахьа, шен зудчун бага дӀасацо еза. И дӀасацош вацахьа, иза нийса вац иза. Я борша стагигахь догӀуш хӀума дац иза, шен вешина шен зуда лайтар. Шен вешина шен зуда лайтар, я шен нанна шен зуда лайтар. Бехк боцуш, цхьа хӀума а доцуш, цхьа а дина хӀума а доцуш, ша шена уьш ца безам, я цуьнан шен кхинца шен зудча, цуьнан зудчуца цхьа ца безам бара аьлла, и лерра, иза нийса дац иза. Цундела ахь хьайна тӀаьхьа дерг кхочушдо-кх ахь, гергарло вистхуьлу цуьнга, оьшуш долу цуьнан гӀуллакх хьажа а хьожа кхидерг ду, амма оцу зудчо и хӀуманаш леладахь, и къа цунна хир ду-кх иза. Хьажа, кхин цхьа цхьа, вот просто хӀинца хьо кхетарг волуш. В чём раздор? Арахь дӀаболхуш, они полностью всей семьёй уезжают. Уезжают, и я знаю, что когда они туда приедут, его дочки, моя сноха, да, хӀинца, хиджабы снимают. Я аз гӀар ю тхуна юкъе латтар. Муха вот, как ты можешь поехать с женой, снять хиджабы? На что мне духьал ди гӀар ежа, цун цӀен нана, ащи, суна духьал делар. Сами разберёмся, ко мне не лезь. ТӀаккха ас хӀама долуш ду, хӀамагӀа фу де деза аз тӀаккха уже? Таса бат беза аз, или всё равно я должен постоянно делать насихат? Хоть они меня и отталкивают. Тес биц ца безахи, тес, адам, тахана вайна сиха кӀордо цхьа хӀума дуй, тӀаккха хӀара дина цхьозза дӀа аьлла, шозза дӀа аьлча, цу тӀелоцуш ца хилчи, ахь хьайна тӀехь дерг, ахь доггах са а гатдеш, ахь царна дийцича, иншалла, ахь иза Делан дуьхьа деш хилчахьана, цунах цхьа пайда хир бу. Тахана ца хилахь, кхана царна цунах цхьа пайда хир бу. Ахь лелош дерг Делан дуьхьа хилчахьана, АллахӀе дуӀа а деш, уьш нисбала лууш, тӀаккха цара шайн духар лардан лууш, ахь деш долу насихьат иза кӀорда ца деза хьуна. Я уьш тес бита а ца беза, хӀунда аьлча хьан чурнах бу уьш, хьан ваша ву иза, тӀаккха хьан вешин доьзал бу, хьан вешин хӀусамнана ду иза. ТӀаккха вайна ма хаьара тахана, вайн нахана юккъахьа вешин зуда, цо цуьнан сий до, тӀаккха шен йиша санна, цуьнан сий деш ларам болуш хуьлуш ду иза. Делахь а, оцу зударший, церан жахӀалал бахьана долуш а, церан сий дацар бахьана долуш цхьаболчеран оцу вежаршна юккъера барт бохуш вайца ма-дийццара хьал хуьлу. Цо и леладора аьлла, цуьнан цхьа гамо а лаьцна, шайна луъург хилахьара шуна, шайна луъург дахьара аша аьлла, дӀатаса ца беза уьш. Всё, со кхийтар хьан ваша. АллахӀ реза хуьлда бусалба волчу стага. Джазакаллаху хайран. Ва ияк. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Ассаламу алейкум. Хаттар ду, хӀусамненах куьг Ӏоттаделча ламаз духий, мел барам бу цуьнан, АллахӀ реза хуьлда. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Нийсо дерг, хьо ца хууш зудчух хьакхавелча, иза ламаз духуш ца хилар ду. Вай цунах лаьцна хӀокху дийцина, хӀокху чохь долуш ду, ютуб чохь мелла Ӏелимнахана юкъахь къовсам бу, иза делахь къовсам хилар муха ду, церан далилаш хьахдеш, мелла подробно дерг вай цунах дийцина. Ассаламу алейкум. МаьркӀажа ламаз деш тӀаьхьара ракаӀат кхечи хьо, тӀаккха хьуна тӀаьхьа кхин цхьаъ, шиъ хӀоьтти-кх. Хьо тӀаьхьара Фатихьа доьшуш волуш, иштта хьолехь Фатихьа тӀаьхьа хӀоьттинчарна хезаш деша дезий? Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Хезаш доцуш йолу, хезаш доьшуш доцу Фатихьат иза далахь а, иза хезаш ца доьшу иза. Иза ахь дуьйцуш долу маьркӀажа ламаз тӀаьхьара кхоалгӀа Фатихьат ду, я делкъа ламазана, делкъа ламазехь ма цхьа а дац чӀогӀа доьшуш, пхьуьйра ламазехь тӀаьхьара кхоалгӀа, диъалгӀа дерг ду. Аьлча жамаӀатехь чӀогӀа доьшуш дерш дуй, хазойтуш. Оцу тӀехь хьуна тӀаьхьа нисбеллехь а, чӀогӀа доьшур ду хьайн царна хазойтуш. Вуьшта чӀогӀа доьшуш йоцучу хьолехь а, кхоалгӀа, диъалгӀа Фатихьат тӀаьхьахӀиттинехь а, цигахь а, хьайн ма-дешшара доьшур ду, амма хьалавахьтехь ша такбир а иза чӀогӀа дийр ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. И Шайх Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз волуш да. Дешан са гух цунах лаьцна вай дара, цуьнан деш хьеха бохуш иза Ӏакъидат. Валлахь, суна иштта цуьнан цӀарца а вуй хаар доцург, суна вевзаш вац иза. Цунах цхьа ала. Я цуьнан Ӏакъидат ца евза суна, я ас цхьа ладийгӀина, цхьа хӀума дина вац иза. Цунах лаьцна суна цхьа дийца. Мегаш ду кхетта ван, Аллах реза. Амин, массо а, массо а. Ассаламу Ӏалайкум. Ламазехь имамо оба тӀейохча, ял алсам хуьлуш хезира суна, цунах ала. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллах. Ламазехь оба йохнера аьлла, ламаз сов долу аьлла хӀума а дац. ТӀаккха и цхьадолу хьадисаш даьхкина долу, коьрта хӀума тилла чоккхал ял сов йолий, я хӀара хӀума йохча чоккхал долий бохуш, уьш бух болуш дац. Вуьшта, бусулба стага ламазан хӀуттучу хенахьа, Аллахьан дуьхьал хӀуттучу хенахьа, шена тӀехь оьзда хаза духар а доьхна хӀоттара, общема суннатехь ду, шен Ӏаврат хӀума дӀа а кхоьллина, шена тӀехьа хаза духар долуша, Аллахьана хьалха дӀахӀоттар. Амма цхьа хӀара духар доьхча, ял сов йолу, я оба тӀейохча, оккхал сов йолу, я коьрта хӀума тиллича, чоккхал йолу, коьрта хӀума йоцуш динарг иштта ду бохуша, иза хьадисаш а цу хьокъехь даьхкина долу уьш гӀийла ду, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Вайн ма-хаъара, хьайн къинош нахе дийца мегаш дац, масала, сигаьрка озар хьарам ду. ТӀаккха соьга цхьаммо ахь тахана сигаьрка оьззий аьлча, ца оьзза ала бакъо юй сан, аьшпаш хир-м бац иза, Алла реза хуьлда. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Къинош дийца йиш ца хилар, къинош леттар, иза башха хӀума ду. И сигаьрка оза йиш яц хьан. И сигаьрка хьарам ю. И сигаьрка ахь, и сигаьрка оьцуш духкуш долу ахча исрафалла, исраф даралла чӀогӀах табзир олуша, хьарам новкъа ахча дохкара, Алла Дала и табзир, и хьарам ахча ма дохка, хьарам некъа ахча ма дохка, хьарам некъа ахча духкуш берша, шайтӀан вежарий бу уьш аьлла, билгалдина ду иза. ТӀаккха хьайн могушаллин зе деш ву хьо, хьайна уллехь болчу нахана, масалан, и сигаьрка уьш, хьуна уллехь цхьаъ нисвелла, царна а зе деш ву хьо, дукха зенаш ду цигахь. Цунах и сигаьрка цхьаболчарна иза кхин доккха хӀума ца хетахь, иза хьарам ю, хьайн могушалла талхош ву хьо, нехан могушаллин, и уллехь нисвелла зе деш ву хьо, эрна даьхни духкуш а ву хьо. ТӀаккха кхин а доккхох нислур ду иза, ахьа хьайн доьзал хьакъ дойуш, масалан, хьайн доьзал хьакъ кхочуш деш воцуша, сигаьрка ахчанаш духкуша хьо лелаш валахь. ТӀаккха харц дерг дийца мегар дац. Харц дерг дийца мегар дац, иштта меттахьа, сигаьрка оьза аьлча, оза а оьза, ас сигаьрка ца оьза бохуш хилча, иза харц дерг хир ду. Цундела къиношша ца хилийта хьажа веза стаг. Уьш летош долу къинош дийца, ца дийца а ца гӀерташ, и къинош ца лета хьажа везаш ву. Ассаламу Ӏалайкум. لا صلاة بحضرة الطعام. Ваша еш верг, яам уже яла герга йолуш Ӏаш верг кхуза юкъа вогӀий. Сих-сиха хуьлуш хӀума ду-кх, хьеший хьаба безаш болуша, яам йолуш хенахь, къамат деш, ламазе жамаӀат маьждигехь ламаз дита мегар дуй иштта хьолехь? Кхузахьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, لا صلاة بحضرة الطعام لا صلاة بحضرة الطعام ولا هو يدافع الأخبثان аьлла. Ламаз ма дац хьуна, яам вахьйиллинчу хенахь деггай, я араваха гӀуллакх долуш деш деггай аьлла. И бохург хӀун ду? И ламаз кхоччуш хир дац хьуна бохург ду иза. Кхоччуш барам болуша, хьан ламаз тӀе ойла а яхана хир дац хьуна. Делахь ламаз дича тӀера дер дац бохург дац иза. Ламаз дар макрух ду иштта хьолехь. Иштта яам вахьйиллина а йолуш, тӀаккха араваха гӀуллакх долуш. Дукха вежаршкахьа тидам беш хӀума ду и тахана, цхьа ламаз дай вай вежарий аьлча, керахь дуй олий, ду олий, хьоьца ламазе дӀа а хӀуттий, и ламаз дина валар царна хьалаэккхий, шен гӀуллакхе а воде, шен гӀуллакх кхочушдеш. Иза нисса суннатан бӀостанехьа дерг ду иза. Бусулба стага цхьаъ далахьа шен ламаз керахь латто хьажа везаш ву. لا يحافظ على الوضوء إلا المؤمن аьлла-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И ламаз лардийр ма дац хьуна, и ламаз керахь латтар, и лардеш хир ма вац хьуна муъмин стаг бен. Ӏелам наха мунафикъаллах стаг цӀена хилар, мунафикъаллаха цӀанвеш долчу хӀуманашах бахьана ду аьлла, стагга ламаз керахь латтор. ХӀунда аьлча ахь ламаз керахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз керахь латтор ма дац хьуна муъмин стагай бен аьлча, хьо мунафикъаллаха цӀанвеш долчу бахьанашаха цхьа бахьана ду иза. Бусулба стаг иштта хила везаш ву. Мичча хенахь шен нагахь санна ламаз керахь лаьтташ валахь, могуш валахьа, шен ламаз керара ма-даьллехь юханехьа ламаз оьцуш. Даима шен ламаз керахь хилийта хьажа веза иза. ТӀаккха вайна гуш дерг хӀун ду тахана, вай ма-аллара, и ламаз дина валарца дӀаэккхий туалете а воде, хьавогӀу стаг. И нийса дац иза. И ламаз цо муха дина, сиха керара далале, ламаз дан а дина, цул тӀаьхьа, керара дер дара, хӀума а дацара, керара дер аьлла хеташ, иштта ду иза. Иштта дан дезаш дац. Ламаз, шен ламаз хаза эца а эцна, оцу ламаз тӀе ойла гӀур йолчу кепара дан дезаш ду иза. Ламаз тӀе ойла яхийтар Ӏалашо ю цу хьадисехь дуьйцуш дерг. Цундела, яа хӀума еш йолуш дерг оцу юкъа догӀур дац. Ну, оцу юкъа и муха догӀур ду, оцу стеган Ӏалашо нагахь санна цуьнан ойла ялахь хьама, цу юкъа догӀур ду. Иза хӀинца яа хӀума ю, я хӀинца-хӀинца хьайолуш яа хӀума ю, меца ву иза. И яа хӀуман оцу цӀар тӀехь болуш болу, оцу газ тӀехь болуш болу яйна ойла хир ю-кх цуьнан, масалан, и ламазе дӀахӀоттахь. Иштта хьолехь цо сиха шен яа хӀума йиъна ламаз дийр ду паргӀат. А вай муха хуьлу, сиха ламаз дина паргӀат хӀума а кхоллуш Ӏа вай? ХӀан-хӀа. Сиха яа хӀума йиъна паргӀат ламаз дан дезаш ду. Иштта хила дезаш ду хьал. Ассаламу алейкум. Мы строим дом, и мама взяла кредит, и эти деньги внесла на эту стройку. Меня не слушает она, что делать, жить можно в этом доме? Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Иза, шун нанна къа хир ду-кх цунах. И кредит шега ма эца аьлла шаьхьа, и кредит эца а эцна, хьарам хӀума дина цо, амма хьуна, масалан, я цӀено чохь ша вуьшта, цӀено чохь Ӏан мегар дуй аьлча, чохь Ӏан мегар ду, амма ша и дина долуш долу кредит даккхара, иза хьарам ду иза. Иза хууш шаьхьа тахана наха лардеш дац иза. Валлахи, и ца хууш стаг ма вац. И кредит даккха ца меги, ша долу хӀума а нахана юккъахь тахана массаьрна, жимачунна а, воккхачунна а хууш ду иза. ХӀетте а оцу шайтӀано хаза до-кх иза адаман. ХӀетте а хаза а дой, цу тӀехь доцу-кх адам. Ассаламу алейкум, бехк ма билла, если после купания без одежды можно брать омовение? Да, можно, ва алейкум ассалам ва рахматуллах. ТӀехь тӀейоьхна хӀуманаш хилара ламаз оьцучу хенахьа, иза бехкам бац. Ламаз оьцуша хьан Ӏаврат къайладаьккхина хилар. Мухне суннатехь дерг хӀун ду? Бухари чохь дуккха а хьадисаш ду даьхкина, пайхамар, алейхиссалату вассалам, цо ламаз эцар муха хуьлура цуьнан луьйчучу хенахь аьлла. Масалан, лийчар тӀедоьжна волуша, лийчар тӀедоьжна волчу хенахь элчано, алейхиссалату вассалам, шен бехке меттиг цӀанйой, цул тӀаьхьа ламаз оьций луьйчара иза аьлла. Ламаз оьций луьйчара иза аьлла. ТӀаьххьара ша волучу хенахь шен ши ког буьллуш. Суннатехь деанарг и ду, вуьшта тӀехь хӀума а йоцуш, ламаз эца меги аьлча, ламаз эца мега. Ассаламу алейкум, зуда кешнаш керта яхар муха ду? Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Вай оцу хаттар жоп аьлла, канал чохьа, ахь поиск йичхьана зудчун кешнашка яхар аьлла. Цу чохь вай цунаха жоп делла. ТӀаккха вай и хӀума хӀунда дуьйцу жоп делла бохуш дерг. Ахь цхьа Ӏелимнахана юккъахь болу къовсам хьаха а беш, хӀоранна а шен-шен далил хӀума хьаха а деш, дийцича адам дикох кхета цу хӀуманах. ТӀаккха хьуна нагахь санна мегий, ца мегий аьлла долуш долу кхачамма, цуьнан жоп далахьа, со и зударшна шайн бехкамаш цара ларбичхьана шен Ӏавратта дӀакъевлина шен духар царна иза ялахь, борш нахана юккъе гӀерташ йоцуш иза ялахьа, оцу бехкамаш царна я цигахь шариӀато ца магийна долу хӀуманаш лелош иза яцахьа, кешнашка зударшна баха мега аьлла, цу ойлан тӀехь ву, валлаху аӀлам. Когда купаешь после гусла омовение, как правильно брать? Ну, обычно хьайн ма эцна ламаз оьцур ду-кх. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Маьждигехь воцуша, масалан, больнице ламаз чоьнчу вахча маьждиган хьурмат ламаз дан дезий? Ламаз деш йолу чоь юй, мусалла олу цунах, ламаз до меттиг. Цу чохь ламаза маьждиг чу вахча деш долу ламаз, ши ракаӀат суннат ламаз цу чохь ца до. Да, ноги нужно мыть. Так. أخي، السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. Ахи, хьаьжа, вопрос дара сан, бусулба ваша ву, новкъост ву, ши дика саг ву, машалла, но цхьа хӀума дан, гӀали вожа ву иза. ХӀу? Иза гӀали, сигарка вожа ву, сигарка. Иза ужа ву иза, иза йитта яьлча юьтуш вац иза, чӀогӀа шена вред наносить деш ву, уже суна вред наносить деш ву иза тахана. А дӀаяьлча, хьаяьлча, дӀайохкуш вац гӀали. Цу сагаца фу де деза ас, дуӀа до ас, АллахӀагара деха ас, цо юьтуш йолуш момент леха ас, хьарам йолу дӀаала, дерриг хӀума иза леладо ас, дерриг долуш ду хӀума. Хьайн цӀа гӀаш сага, новкъа йолу кхача хьуна валла ас, дерриг нус ши хала деш веза, дӀадуц ас цуьнга иза, но хьадда. Ближайший хьайн камера дӀаяьлла вицари. А, ахи? Цхьа юккъе хьо къамел деш дуй ца хууш, юккъе вистхуьлуш вара моьтту суна. Велира хьо? Хаттар. Да, да. Хьажал, ваша, оцу хӀинца и сигарка ца юьтуш волчу стагига, цуьнга ахь цхьа Ӏамал деза, стаг велла волу стаг вуй, и волчче чу а вай, цуьнан йохуш йолу боьхачу хьоьнан, оцу сигарка узуш хилла волуш велла волу стаг вуй, цу чу а вай, и лийчочу хенахь хилойла иза. Муха цу чу хьажа алахь цуьнга, цуьнан мел чӀогӀа боьха хьожа йоху. Ша йолу и боьхалла ю, и тонка дуй цуьнан кийрара, цуьнан мел чӀогӀа боьха хьожа йоху цуьнах. И мел чӀогӀа вахкалуш ву. Кхин дукха хӀума оьшуш дацара хьуна тахана, бусулба стагана цхьадолу хӀуманаш цо цхьа жима ойла йича. Тахана борша стага, нахана юккъахьа шен цхьа дош долуш, да, нахана юккъахьа лелаш волу къонах стага, цунна сигарка соьга йиц ца ло, сигарка йиц суна хала ду, валлахӀи, езаш ма вац со, юьтур йолуш ма вара со бохуш, и хӀуманаш дийцар эхь ду и стагана. ВаллахӀи ду иза, борша стагана соьга сигарка ца йитало бохуш дерг, оцу сигарка, хьо кхин муьлххачу хӀуманна тӀехь, масалан, пайда бийр бу цо бусулба динан. И кӀеззиг долу хӀума тахана адам цомгуш ма хиллехь, масалан, я цхьана лоьраша цхьа де тотто оцу стагана, хӀара хӀума яа, хӀара хӀума ма яа, и лардо-кх оцу адамо, шен могушалла ларъярхьама. Мел чӀогӀа езахь а, сатухе а, хала а, атта а хьожуш чекхвала гӀерташ. ДегӀан лаам бу иза. Муьлхха долуш долу хьарам, АллахӀа хьарам дина долу хӀума, и адаман дегӀана дезаш хӀума ду иза. Сигарка озар, къаьркъа малар, анаша, шадерг самукъадоккхуш долу хӀума. Делахь ахь дегӀан дуьхьа хӀума Ӏаддитича, хьуна АллахӀе ахь хьайна гӀо а дехча, иза адамийн ницкъ кхочу хӀума Ӏаддита. Ну, и кӀеззиг долу хӀума хьо тахана диталуш вацахь, хьо борша стаг ву бохуш лелаш валахь, хьо чӀогӀа ледара стаг ву, милла а валахь а. И хьанна а новкъа дагӀахь а, соьга сигарка ца йитало, соьга насвай ца йитало бохуш долу хӀума, оцу сигарка лай хила лелара, иза чӀогӀа эхь долуш, бусулба стагана там болуш хӀума дац иза. Иштта кхидӀа долуш долу къа. ТӀаккха и санна волу накъост валахь а, сигарка ца юьту, тӀаккха хьоьца гергарло деза цунна, хьоьца накъосталла деза цунна. Иштта хьолехь а, дӀааьлча кхеташ вацахь а, хьайх дӀакъастор ву, нагахь санна, и ахь хьайх дӀакъастуьйтча, цунна цунах пайда бер балахь. И ахь хьайх дӀакъастуьнера аьлла, хьо цунна дукха а веза, хьох цхьа масал хуьлу цунна, тӀаккха ахь ша дӀахер вара цунна иза чӀогӀа ваха хир далахь а, цо и йита, и сигарка йита бахьана цунна цунах хир далахь а, цунах дӀакъаьстар ву хьо. Цунна бехкам а хӀоттабина, хьо и сигарка узуш мел ву, тӀаккха ахь иза мел, ахь иза йитталца вайшиъ хӀинцалера, хьалхалера хила долу гергарло, накъосталла вайшинна юккъахь хир дац хьуна, ас деш дерг Делан дуьхьа деш ду хьуна, хьо ца везаш шайа, я хьоьца гамо йолуш деш дац, ахь лелош долу хьарам хӀума сайна ца дезарна, тӀаккха сайна а, хьуна а цунах зе долуш долу дела, Делан шен дуьхьа со хьоьца цхьаьна дӀакъаьсташ ву хьуна, ахь и хьарам долу хӀума дитталц аьлла, иштта бехкам а хӀоттийна иза цунах кхета хьажа веза. Маша, ахи, как раз иза дийла йолуш вара со, цунна цхьаьна къамел дий, цунна дӀакъастарий. Ну, тӀаккха хорошо, хьан цӀа яьккхича беза действительности. Да, ну, хьан со примерно, ас примерно цуьнга иза дӀа а аьлла, Цул тӀаьхьа примерно, хорошо, ладно, оцу дӀакъаста безам бац, я гӀала юьтуг яц, иза важа аьлла, цо аьлча, Дела ший до йита хуьлу цунна иза, я цу бахьанца йита хуьлу. Хьарам долу хӀума дуй, иза хьарам долу хӀума Делан дуьхьа ца дитахь а, дита йиш йолуш ду. То есть цунна ял-м хир яц цунна, амма цо иза дитара, иза, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу-кх иза. Цо иза дитар муьлхха бахьана хӀоьттина, цо иза дуьтий. Амма Ӏамал юй, Делан дуьхьа деш долу хӀума, иза Делан дуьхьа бен дан йиш яц. Хьарам долу хӀума, масалан, цо, вазиӀу тӀабӀ олуш шариӀатехь цхьа хӀума ду. И бохург хӀун ду? ХӀинца хьо цхьана стагига хьарам хӀума дитайта гӀерташ ву-кх хьо. Ахь цуьнга олу-кх, масалан, хьажал хьенех, хьан да вацара хьуна иштта, хьан да ламаз, марха а, масала, хьан да сигарка узуш вацара хьуна, я нахана юккъехь къаьркъа моьлуш лелла вацара хьуна, хьан да наха лоруш вара хьуна, хьан да иштта вара хьуна, хьан нана иштта яра хьуна бохуша, цхьа на жалость давить до олу-кх вай, на жалость давить до-кх ахь цунна, оцу хӀуманашца иштта и хьарам хӀума цуьнга Ӏаддитайта. И хӀума дан йиш йолуш ву хьо. Оцу кепара и вазиӀу тӀабӀа, оцу адамийн цу агӀора и амалла цуьнан, цунна къамел дан йиш ю ахь цуьнга. Амма Делан дуьхьа Ӏамал яр дуй, иза бакъо яц хьан, хьан да ма вара ламаз деш, хьайн дас дина хилча, ахьа а де. Хьо хьенехера тайпана ма ву, шу тайпа дика дуьйцуш ма ду, шу динехь нах ма ду, ахьа а де бохуша, оцу хӀуманца иракарахӀиттийна, яхье воккхур вац иза. Ӏамал яр тӀехь. Амма хьарам долу хӀума дитайтар тӀехьа, цигахьа бакъо ю иза леладан, и санна долуш долу хӀума. Всё. Питер со, ахи, Аллах реза хуьлда. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Амин. Ассаламу алейкум. Я хотела бы спросить насчёт смыслового перевода Кулиева. Можно читать его? Объясните, пожалуйста, насчёт смыслового перевода. В общем, что можно читать и что нельзя. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Тахана, алхьамдулиллах, Аллах къинхетамца дуккха гочдина и переводаш ю. Цундела тахана даже Ибну Касири сокращённый, цуьнан а йина перевод, СаӀдичина а ю, и смысловой перевод ца йоьшуша, цундела гӀолехь дерг хӀун ду, масалан, СаӀди тафсир хилойла иза, я Ибну Касири тафсир хилойла иза. Иза дешар гӀолехь ду. Дукхаха кхетар ву и Къуръанах. Цо нагахь санна тафсир дешахь, чем просто смысловой Къуръан доьшучул. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Кулиева. Что, не читать Кулиева, да? Валла, и переводчан юккъахь и Кулиев гӀолехь ю олу иза, ас бакъдерг дийцича, ас айса иштта доьшуш, ас лелийна дац иза. Доьшуш, перевод доьшуш болчара, и Кулиева, ас переводчан юккъахь, и Кулиев и перевод гӀолехь ю олу цара. Вежарий, оха чу, оха Telegram хӀун ю хӀара, YouTube чохь, комментареш чохь ду дуккха хаттарш, оха бот чохь догӀуш массанхьа контролировать дан. Жимма путать до, шен хаттара нагахь санна жоп ца хилча, юха яздича, хиджаб, ас хӀун, сайн лахара хьан гуш долу дерг, атта долу дела, иштта дӀадоьшуш дара ас, хӀорш хиджаб тиллийта мегар дуй тӀаккха иштта, яхье яьккхина, и ца тиллахь, ас хьо ялор яц аьлла. Хиджаб тиллайта мегар ду, хӀунда аьлча хиджаб туьллуш йоцуша иза лелара къа чохь ю иза. Хьуна цхьа хӀума хаа деза, хиджаб тиллойтур ду аьлла ялош ерг иза чӀогӀа, цхьа муха ала деза цунах, рискованно хьал ду хьуна, майрачун деза аьлла, я майрачо тилла аьллера аьлла, и тилла а тиллина, хьан и держать ян езар ялахь, и хиджаб цуьнга хьуна хьалха и шен хиджаб лелош, ларлуш, хьо дӀаваьлча, хьан бӀаьрг хьалхара дӀаяьлча, хьан мух-муха лелаш йолу зуда, иза кхерам бу иза. Цундела оцу зудчунна хаа дезаш дерг хӀун ду, что и духар ша Делан дуьхьа доха дезаш дуй, шен Ӏаврат, шен дегӀ, шен хазалла зудчо иза къайлаяккха езаш юй, шен цӀийнденай бен шен гайта йиш йоцуш юй, и шен Ӏибадат дуй, Оцу зудчий и кхетам оцу зудчигахь хилча, хьо цунна уллехь хилчи а, ца хилчи а, хьуна гуш хилчи а, ца хилчи а, ша АллахӀана гуш юй хууш, ша динарг АллахӀе дуьхьа дуй хууша, цу зудчо шен дегӀ лардийр ду, шен сий лардийр ду. Амма цхьа нуьцкъала кхера а еш, леладойтуш долу хӀума иза кхераме ду. Хьо даима а цхьа нуьцкъала тӀе а гӀертош, кхера а кхоьруш деш долу хӀума, и кхерам дӀа ма баьллехьа, дӀахецало уьш. И шайна йолуш болу, и цӀийнда валахь, ваша валахь, да валахь, цаьршинна коьрта хӀума етташ, цхьа хӀума дойтуш берш, и кхерам шайна дӀа ма баьллехьа, цул тӀаьхьа и кхин цхьаъ далахь дог долу церан цу хӀуманах, тӀаккха и шайна лууш хила долчу хӀуманна тӀе юха а боьрзуш. ГӀолехь дерг адамига, зудчига и духар Делан дуьхьа доха дезаш хилар, иза дийцар, и цунах кхетор. Ассаламу алейкум. Ахи, я нахожусь в заключении. Можно ли кушать мясо, которое тут раздают, или супы и соусы, сделанные с этим мясом? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. АллахӀ Дала маьрша воккхийла чохь мел волуш верг, хьо а, кхидӀа болу бусулба вежарий, йижарий. АллахӀ Дала шен къинхетамца сихонца арабовлийла чуьра, АллахӀа собар лойла набахти чохь мел волчунна. Жижигах дерг аьлча, и жижиг хьажа веза ваша, и жижиг, хӀун жижиг ду иза? Чохь волуш вара аьлла, бакъо яц, и нагахь санна хьалал жижиг иза дацахь. И жижиг бусулбачу наха дуьсуш иза далахь-м, цу тӀехь-м цхьа къовсам бац. Я ахӀлул китаб, люди Писания боху цара, еврей, христианаш бу бохучу наха и жижиг, масалан, дуьсуш далахь, церан жижиг даа йиш ю вайн. Амма цара и ток тоьхна дуьсуш далахь, я цхьа безбожникаш иза дуьсуш далахь, тӀаккха хуьлу иза ца мегаш дерг. Ассаламу алейкум. Сан хаттар иштта дара. Нагахь санна кӀант Ӏакъида нийса йолуш ву, да сигаьрка узуш ву, цо шен кӀантига сигаьрка эца аьлча, цу кӀантана ца оьцу ала йиш юй шен дега боху, АллахӀ реза хила. ХӀара хӀума чӀогӀа даьржина ду вайна юкъахь. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Кегий бераш царна чохь кхиъна догӀуш долу бер эр ду-кх цунах, 5-6 шо, 7 шо туькана даххайтал долу бер, дас дӀахьажадо, ахча а ло я, ца хаьа суна цу сигаьрках хӀун доьху, и сигаьрка эццал цунга ахча а ло я, дало шена сигаьрка я олий, туькана дохуьйту цо иза. ХӀун ду цо шен доьзална Ӏамадеш дерг? Цул тӀаьхьа иман доцуш ду тахана долу бераш олий дӀахӀутту. Ийман доцуш ду, иман доцуш ду. Оцу беран и иман мичара хила деза, и ийман цуьнан мичара хила деза? Ахь сигаьркаш цуьнга эцойтуш хилча, хьоьгара цхьа а дика болх цунна гуш ца хилча, хьан ламаз-марха а цунна гуш ца хилча, хьан сигаьрка озар цунна гуш хилча, хьан къаьркъа малар цунна гуш хилча, хьан хӀусамненацани, шен нанна, хьан хӀусамнанна ахь етташ оцу берана гуш хилча, хьайн чохь хьо хьераваьлла, масалан, доьзалх леташ хилча, цхьа а бакъо ларъеш ца хилча хьайн доьзалехь йолуш йолу, и ийманна оцу дегара мичахь хила деза оцу беран? Оцу чохь долчу хӀума ма ду оцу бераш дукхах дерг хьаоьцуш дерг. Оцу чохь дукхах долу хӀума и бер кхуьучу хенахь, оцу шен дегара, ненера хьаоьцуш ду оцу доьзало. Шен дас-нанас ламаз деш царна гича, ламаз до бохуш дӀахӀуттий, жима долуш хӀума леладо цара. КхидӀа дерг, кхидӀа дерг масане ду. Нагахь санна оцеран хӀусамехь оьзда доцуш долу, боьха долу къамел цу чу лелаш далахь, оцу бераша и оьзда доцу къамел хьаоьций, вовше дуьйцу цара, арахь чохь дуьйцу цара иза. И мичара ду шадерг а, оцу чуьра хьаоьцуш ду иза. Оцу чуьра шен чохь дуьйцучара Ӏамош ду иза. ТӀаккха шен бер, шен доьзал муха Ӏамор бу, туькана а уьхуш, сигаьркаш кхехьийта шена? Кегий берш бу вай буьйцуш берш. ТӀаккха хийла оцу беро сатосу, хӀунда аьлча жимачу берана, тӀаккха жима дацахь кхиъна догӀуш долчу берана хӀун хуьлу, оцу туьканахь дуккха хӀума деза-кх цунна. Ткъа дас ши туьма лой сигаьркаш я олий дӀадахийтича, хийла хӀумане са а туьйсуш, оцу дена и сигаьркаш яхьаш хьадогӀу иза. Иза жимачеран хьокъехь дара. Баккхийчеран хьокъехь хьалаьцча, оцу воккхачун, кхиъна ваьлла волуш волу, 15-ра ваьлла волуш волу кӀант эр ду-кх вай, цунна муьтӀахь хила везий, хӀунда аьлча дений, нанний муьтӀахь хилар ваджиб ма дуй, хьайн дас-нанас бохург дар доьзална тӀехь ваджиб ду, нагахь санна цу дас-нанас динан дуьхьал долу, шариӀатехь хьарам дина долу хӀума хьоьга де мел ца боху. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀа кхоьллина долуш долчу хӀуманна муьтӀахь хила йиш яц хьуна, цу АллахӀана Ӏеса а хуьлуш. Хьан дас хьоьга сигаьрка эца бахахь, мелхо а цунна сигаьрка ца эцар тӀехь, ахь цунна деш дика ду иза. «انصر أخاك ظالما أو مظلوما», аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн вешина гӀо де, зулам деш волчунна а, шен зулам хилла волчунна а аьллачу хенахь, сахьабаш цецбевлла: «Я РасулаллахӀ, зулам хилла волчу стагана гӀо дарам кхетара тхо, зулам деш волчу стагана оха муха гӀо дан деза?» аьлча, и цуьнга зулам ма дайта, аьлла цо. И зулам дан гӀерташ волу стаг вуй, цуьнга зулам ма дайта, и зуламах юхатоха, иза ахь цунна гӀо дар ду хьуна. Ахь хьайн дена хьарам долуш долу хӀума ца эцар, цунна сигаьрка ца эцара, иза ахь цунна гӀо дар ду. ТӀаккха дай бес-бесара бу, цхьа шеко яц, боьха а, цӀена а дуьйцуш, хьо вуй ша аьллачу тӀера ваьлла. Иза хазачу агӀор шен дена дӀакхето хьажа веза иза. Илла билла хьо и сигаьрка уьйш хьо соцуш вацахь, и къа тӀера хьо волуш вацахь, цу хьарамло тӀера хьо волуш вацахь, и эрна ахча дохкар тӀера хьо волуш вацахь, хьайн могушаллин зе дар тӀера хьо волуш вацахь, хӀунда аьлча Ӏарбоший олуш цхьа хӀума ду-кх: «الحق ما شهد له الأعداء». Бакъдерг ду хьуна цуьнан оцу хӀуманна мостагӀий буй, цо а тоьшалла динарг ду хьуна бакъдерг аьлла. Хьан мостагӀий буй, цара а тоьшалла деш дерг. ХӀинца и бохург хӀун ду, и сигаьркаш еш болу нах тахана, и сигаьрка цхьана гӀуллакхана шайна ахча хилийта, цхьана бахамана еш ма юй цара иза. Царна цуьнан гӀуллакх хуьлу, цуьнан ахча а хуьлу царна, церан бизнес ю-кх иза. ХӀетте а и хӀора коробки тӀе язъеш ю-кх цара, рак гучуьра ю хьуна, хӀара хир ду хьуна, важа хир ду хьуна бохуша, цу тӀе цхьа эрча, цхьа цомгушнехан суьрташ хӀиттоша, цара шаьш тоьшалла деш, хьуна зе деш хилара дуьйцуш иза хилча, тӀаккха, субханаллахӀ, и адамо тӀаккха шена и зе муха дийр ду цуьнан царна? Хьан дена и кхето хьажа веза, и цу агӀор иза кхетахь, иза Делан къинхетам бу, и ца кхетахь а, сада, хьайна лаахь, хьайн сигаьрка оза, со хьуна, АллахӀ Дала магийна долуш долчу хӀуманна тӀехь со хьуна, муьлххачу хӀуманна тӀехь со хьуна, со муьтӀахь хир ву хьуна, амма АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀуманна тӀехь, мел чӀогӀа хьуна иза новкъа далахь а, хьуна ца дезахь а, АллахӀа хьарам дина долчу хӀуманна тӀехь со муьтӀахь хир вац хьуна аьлла, доза хӀотто деза. Оцу адамо ша хеттайтинарг хеташ ву хӀоранна а. Нагахь санна и шен динехь чӀогӀа хуьлий, цо шен дин лардой, цхьа шеко яц, цуьнга иза эр дац цу дас. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Цхьана хӀуманна ответ дезара суна, делахь вайгахь. Стагана тӀехь досург кхоллар къинойх доккха къа ду, муха къа ду? Стагана тӀехь доцург кхоллар доккха къа ду-кх. Стаг хилла воцуш волчу меттехь хилла бохуш ду хьуна, я цо дина доцуш долу хьуна видео тӀехуьттуш, видео йина и чу кхиссар ду хьуна, къа дуй? Къа ду де, къа муха дац. ТӀаккха оцу стагана тӀехь доцург дуьйцуш и шу накъост Мустафинов Зелам ву шуна, цуьнга алийша, и ма дийча, моттарехь, нахана тӀе цӀераш ма кхохкале. ХӀун ю и, мила ву иза? Ца кхийтира хьуна со, хатта хӀун олу цунах? Харцо кхоьллинарг мила ву иза? Мустафинов Зелам ву хьуна, шу накъост ву хьуна. Азам, и пострадавший вац иза? Пострадавший мила ву те бохура? Пострадавший мила хилча хӀун разница ю, стагана доцург дуьйцуш хилча? И Абу ЖахӀил велахь, цуьнан тӀехь доцург дийца бакъо ю царна? Ну, керста стагана гӀийбат дича, цунах гӀийбат ца хуьлу просто. Бусулба стаг хьокъехь ду къа долуш дерг. Керста стаг хьокъехь гӀийбат дича, масалан, ахь бусулба стаг хьокъехь санна дац. ГӀийбат дац дуьйцуш дерг ду. ГӀийбат шен ду, стагана тӀехь доцург дийцина, тӀекхоллар нахана юкъа мостагӀчалла доллар, разный ши хӀума дуй уьш, нах Ӏехор. Хьуна хууш ма ду ахь шадерг, соьга ца хаьттича. Мегар ву, Дала аьтто бойла, Дала бакъо толайойла. Амин. АллахӀ Дала бакъдерг гуча а даьккхина, цу бакъдолчу тӀехь дазар лойла кхуьнан. ХӀокху чохь хаттар долчо хаттар дан мегаш ду шуна, микрофон хьаллатайна йолчо хаттар дан мегий ца боху, шен хаттар далахь хаттар. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам ва рахматуллах. Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алайкум. Ваша хьалха яьккхина, ден дер валла. Са цхьа хаттар, ши хаттар хир ду, именно вай къоман хьолах лаьцна, ю шен лично хьолах лаьцна. Къоман хьолах лаьцна аьлча, вай цӀахь долу гӀуллакх, Ӏедал долу гӀуллакх, дукхах болу вай къоман юкъахь наха, уьш и Ӏедал белла вай новкъахь гичи, кхечанхьа гичи, уьш байъал дог ийтту бу. Уже оцу тӀе далдина цара шаьш иза. ТӀаккха вопрос, хӀара гӀазотта Аллахо шен некъа тӀехь, сурат Тавба, 9-й сурат чохь, 111-й аят ду. Бакъала Аллахо хьаэцна муъмин нахера, теша болу нахера, боьрша нахера синош хьаэцна ду. Цунна дуьхьала, ялсаманин дуьхьа. Уьш ша тӀом беш бу, шаьш керста нах байа а байа царна, шаьш ла а луш. Иштта аят ду, оцу аятах лаьцна подробно дийцар и са хьадаьстина адам кхетар долуш агӀо, юха цу тӀе а тевжина, тешам боцучу наха а шорта бу вай, мотт болчу наха а шорта бу вай, тӀаккха хьайн личный и гӀазот арадаьккхина, хьайн лично ара а ваьлла, уже самаре а кхаьчна, хьайга велуг вуьйш, оцу некъа тӀехь хьо елахь, гӀазотехь а волуш, иштта нис хуьлуш дуй? Валлахь, хьан хаттар ша дика ца кхийтира со хӀун ала гӀерташ ву цунах. Важа аятах дерг, цуьнан тафсираш доьшуш хьуна цхьа шорта. Вопрос, ас бохург къоман хьал, хӀинца ша верг хьоьжуш ву, цхьа верг хьоьжуш ву, цхьа Ӏеламстаг валахьара, цхьа амир валахьара, хьалха ваьлла, цунна тӀаьхьахӀотта хала дацара олий. ТӀаккха дукхах болчеран ойла ю, ванах, ас айса хӀун дийр ду, со араваьлла олий ойла хуьлу. ТӀаккха сан кхетамехь иштта Ӏад Ӏаш, оха дуьнен тӀехь ахь дӀалехчий, шариӀат, Аллахьан дош долуш, Аллахьан закон долуш меттиг ялахь а, дукхах болчарна ца йовза и. Дукхах болчарна и меттиг а ца йовза. ШолгӀа, и шариӀат дӀахӀоттадара тӀаьхьа ду-кх хӀоранна цу тӀехь къахьегара, Аллахьан некъа тӀехь къахьегар ду-кх иза. Вопрос: обязательно цхьана амиран, цхьа хууш волу стагана тӀаьхьахӀоьттина, цхьа группанаш вовшах а етталуш, тӀом бар ду и обязательно тӀедиллина, я хьайн личный джихад ду хьан арадаккха йиш йолуш? Хьо хьой хотя бы цхьаъ араваьлла, ас ца дича, кхин хьан дийр ду те и аьлла, и дог-ойла а йолуш хьо араваьлча, цхьаъ каравогӀийла, шиъ каравогӀийла, карахь герз дацахь, мух вийна а вийна, цуьнгара герз хьадаьккхина, и некъ арабаьккхина, Аллахо яздинарг байна, Аллахо яздинарг байна, хьуна хир долуш а ца хилча, цул а сов Далла я кӀеззиг а, хьо ларвелчи а, цара хьа а луьйчу, ларлуш верг а, оцу хьол юкъе, политика юкъе вообще гӀоьрташ воцуш верг а даже лийца а луьйш, хьийзош гуш бу вайн. ХӀокху тӀаккха чуьрчара а, баккхийчара а олу ларло, къайлавала царна юкъе, ма гӀерта вообще, къамел ма де олий, хӀумаш дуьйцу. Вайн гуш бу опять-таки, цу юкъе ца веш верг, ларлуш верг а дӀа а луьйш хьийзаво. Хьан юьхь-сибат хаза ца делчи а дӀа а луьйш хьийзаво, чуьрнаш хьийзабо. Юха тӀаккха элчан дешнаш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, гӀа тӀе гӀа ма ца дужу, Аллахьан пурба а дозу. Иза, ас бохург фарзнаш, Аллахо тӀедиллина долу фарз ду и гӀазот. Вопрос. И гӀазот хьан хьайн личный гӀазот, со сой цхьаъ ара волах, сайга велам воьра ас, сойлахь лера со, хьо харцонна юкъахь вахар эрна хета суна аьлла, и арадаккха йиш йолуш вуй со? Ой, цхьа. Сай личный гӀазот, джихад а, сан сай личный, со сой цхьаъ ара а ваьлла, юххехь цхьаъ а вацахь, амир вацахь, кхин верг вацахь. Сайн, сай амир а хилла ара ваьлла, и гӀазот даккха йиш йолуш вуй со? Ну, цигахь хьан хьоле хьаьжжина хир ду-кх иза. Ӏелимнаха, масалан, хьалха Ӏелимнаха дуьйцуш хилларг, цхьа стаг ша керста нахана юккъе чувахар, керста нахана юккъе чу а яхана, ша цара и вопрос Ӏелимнаха хьалха хилла дӀабахана болу старый Ӏелимнах бу, цара дийцина вопрос ду иза. Цхьа стаг ара а ваьлла, масалан, цхьа стаг керста нахана ша цара вуьйр вуй хаахь, царна юккъе, царна тӀелатар, я цаьрга ша вейта йиш юй, яций бохуша, тӀаккха иза Делан новкъахь дӀакхелхина хир вуй, ваций бохуша, дуккха къовсамаш болуш, разногласие йолуш вопрос ду иза. ТӀаккха хӀинца цхьа конкретно хьан хьолехь ша гӀазот Ӏалашо цхьа стаг хуьлуш вац гӀазот деш верг. ГӀазот ницкъ а болуш, бусалба наха АллахӀ дош дӀахӀотто, АллахӀ дош лакхадаккха, АллахӀ дин хилийта, шен цхьа Ӏалашонаш ю цунах, гӀазоте. Ас бохург, жима хӀуманна тӀера дӀадолуш ду-кх, примерно цхьаъ араваьлла, цхьанний АллахӀо цхьа яздина гӀуллакх хуьлуьйтийла цунна, 10 воьду со, 100 воьду со, я цхьаъ бен ца воьду со, хотя бы кхиболчара иштта со санна, кхин верг санна. Кху чохь вай цхьа низам ду, хӀокху цунах цхьа деш доцуш долу хӀума дац, деш доцуш долу хӀума ца дуьйцуша, тӀаккха хӀара веррий, важа веррий бохуш долу хӀума, вуьшта цхьа динах долуш долу хӀума, нагахь санна хатта лаахь, цхьа ботт чу яздича вежарша жоп лур ду хьуна, жоп дала деза аьлла хеташ нагахь санна хаттар далахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Сан хаттар дара, Абу Къудам, со Францин махкахь вехаш ву кхузигахь, автобус водитель болх беш ву со. ТӀаккха ламазах сай-сай хен дар ца нисло сан. ТӀаккха сан аьтто ма-белла доккху ас рузбан вахар а ца нисло сан цхьаьна деношкахь. Суна и болх бар хьарам дуй, тӀаккха ас цигахь доккхуш долу ахча хьарам дуй, суна и хаалуш хаттар аса. АллахӀ реза хуьлда. Ламаз дар ца нисло боху ахьа? Сайн хен дар ца нисло сан цӀа, хан ма-хиллехь, именно сайн хен дар. Иза наггахь нислуш далахь, хан, цхьа шеко йоцуш ламаз, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар еза йолу Ӏамал хӀун ю аьлча, шен хен дина долу ламаз ду аьлла-кх цо. Ламаз ханна юьхьанца йолуш йолу хан ю иза. Амма наггахь и ламаз цхьа ах сахьт, я, масалан, я цхьа сахьт тӀаьхьа дода-кх цхьадолу ламаз. Иштта даханера аьлла, цхьа къа чохь хир вац хьо, лаамехь ахь иза дуьтуш мел доцуш, дӀатуьттуш мел доцуш, хӀунда аьлча лаамехь ламаз дӀатуьттуш далахь-м и къа ду, дийр дара иза-м бохуш, хан дӀаялале. Амма цхьа бахьана долуш хьан иза дуьсуш далахь, тӀаьхьа даханехь, иза хьуна къа дац цунах. Общем, иштта хьал хилча. Рузба, масалан, хьо волчу меттахь, хӀинца ахь маршрутка лелачу меттехула рузба деш, бусалба нах вовшах кхеташ болуша, бусалба нехан маьждиг долуш цхьа, рузбан шен бехкамаш кхочуш хилла меттиг ялахь, хьуна рузба дар тӀаьхьа ду. Ткъа иштта меттахь Ӏелимнаха рузба Ӏаддита бакъо ца яц боху, болх бахьана долуш, рузба Ӏаддита бакъо яц олу цара. Рузба. ТӀетоха лаьара суна. Цигахь рузба деш меттиг ю, бусалба нах бу цигахь шорта вовшахтеш, со Ӏаш волу меттехь, дар ца нисло бохург ду, со балхахь нисвелча, аьтто ца волу сан цу юккъера аравала, хӀокху шай-шай хен ма ю йоху Европехь. ТӀаккха суна гӀолехь дерг и Хьуна мичахь, мел хан, хӀума эр ду цунах? Мел уллехь нислуш ду маьждиг рузба деш долу? Шайца маьждиган тӀех волуш ву со, со тӀаккха, тӀех вала Ӏада а битина, пассажираш Ӏада а битина, и цхьа аьтто бац сан, эцу балхахь мел ву со. Ва, цуьнан дерг ца хаьа суна ваша, ламаз, рузба иштта хьал хилча, рузба дан дезаш хьолехь гуш ву хьан гучу суьртаца. Ткъа хӀора рузбан дийнахь иштта нислуш ду иза, дуй? Дукхах долу хьолехь ду. ТӀаккха, иншааллахӀ, сан тӀаккха цхьа хьанал кхиболу бу ас. АллахӀ Дала аьтто бойла, АллахӀа цхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан дуьхьа цхьа хӀума хьарам долу хӀума Ӏаддича, АллахӀа хьуна цул гӀолехь дерг, цунна меттана цул гӀолехь дерг ло аьлла ду-кх. Цхьа шеко яц, может, хьуна цхьа рицкъ кӀеззиг хила тарло кхиниг нисделча, амма хьуна гӀолехь хир ду иза АллахӀан гергахь. Рицкъ дукха ца даккхалахь, рицкъ кӀеззиг даккхалуш далахь а, цунах иза хала хӀума ду, бакъдерг дийцича, оцу Европехь и болх бац, цхьа хьанал агӀор нисбар, цхьа хьанал агӀор лело чӀогӀа хала хуьлуш хӀума ду иза, къаьсттина цхьа хала белхаш хьо беш вацахь, цхьа атта белхаш я къаьсттина чӀогӀа цхьа хьарамло йоцуш ца хуьлу, хӀунда аьлча хьарам, хьанал бохуш долу хӀума хӀун ду хууш, я и хӀума лардеш нах уьш боцу дела. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Деш хьо ша ма дуй? Дела дац, алхьамдулиллахӀ. ХӀун ду цигахь? Дац, ма дӀашна. Эхе, цхьа ваша вара хоьттуш. Ламаз дечу хенахь лер юххе хӀоттац. Ӏамадечу хенахь иза чӀогӀа дийша мегар дарий, цуьнан Ӏамийта, цуьнга дӀалаьцна дан бохуш. Стел жоьпана реза вац иза. Магадо иза Ӏелам наха, Ӏамочу хенахь чӀогӀа дийша. ТӀаккха даже хӀинца пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ламаз дуьйцучу хенахь, делкъа ламаз, малхбуза ламаз, цигахь цо деш долу сураташ хӀара дийшира, важа дийшира бохуш, сахьабаша хьадуьйцу-кх иза. Делкъа ламаз дечу хенахь хӀара сура дийшира, малхбуза, и тӀаккха делкъа ламаз чӀогӀа аьлча, делкъа ламаз меллаша доьшуш хилча, иза цунна мичара хиъна сахьабашна цо хӀун доьшу, наггахь элчано иза хазийтина царна олу. И хазийтина хилар билгало ю олу иза шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дар дуьйцучу хенахь. Цундела иштта наггахь и бен Ӏамош хьолехь иза далахь, чӀогӀа хазийтарх, иншаллахӀ, хӀума дац циге. Всё, Алла реза хуьлда. Баракаллаху фикум. ХӀокху чохь хьалхо и вистхила соь масийтта яздина иза, и цхьа хаттар динарг. Ник нохчийчу ю аьлла дара те, нохчи ву аьлла дара те. Иза цхьа Замид ву аьлла. Иза нагахь санна и кху чохь ца хаьа суна, валахь а, сан дара цуьнга цхьа хаттар, цхьа харц дерг кхоьллина элира цо. Как раз цхьа харц дерг доцуш тахана цхьана вешо сайга хьатесна волу цхьа накъостах лаьцна хоттур дара-кх ас. И харц дерг ду дац хьажа, цхьа кӀира ду бохура и дӀавигина. Ленинский РОВД-хь волу. КӀетахь цхьанхьа лаьтташ волуш тӀе а баьхкина, уьш дӀавигина. И дуй теша харц дерг я доцург аьлла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Адаман хӀуманаш лелош, и адам хьийзош лелаш долу адаман доккха къа леташ дуй, хаттарна бехк ма билла. Адаман хӀуманаш лелош, и адам хьийзош. Бохург ду теша. Бозбунчаллаш лелош бохург ду те, адама хӀума леладина, обычно бозбунчалла лелайчо. Адам хьийзадеш, бехк боцуш адам хьийзадар, адам зулам дар, къа ду дера. Муьлхха а агӀор иза далахь а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисул къудси аьлла-кх, АллахӀа зулам хьарам дина шуна, шена тӀехь а, АллахӀа шена а зулам хьарам дина шуна, шуна а хьарам дина шуна вовшийн зулам ма делаш аьлла. Ассаламу Ӏалайкум. Цхьа хаттар луш вац, цхьа хаттар дара сан боху. Ва Ӏалайкум ассалам. Къуръан массо а хӀуманна дарба ду аьлла ду. ТӀаккха Къуръан хӀинца цхьа дегӀаца цхьа душевный болезнь олу-кх, и болезнь йоцуш вуьшта кхин цхьа дегӀаца цхьа болезнь ю-кх, или кожан цхьа болезнь хуьлу, цамгар хуьлу. Хезаш вац хьуна. Цунна дарба хила декхар дуй цунах аьлла, иштта хаттар дара, Абу Къудама. Цуьнан хьажалахь, цуьнан дарба, и нагахь санна цхьа хьагӀ бӀаьрг хилла, я цхьамма цхьа бозбунчалла леладина цхьа оцу агӀор, цунна нагахь санна и хилла далахь дегӀа тӀе цхьа суьрташ етташ хилла цунна бозбунчалла бахьана долуш, я бӀаьрг бахьана долуш, я цхьа дегӀа тӀе цхьа хӀуманаш юьйлуш, цхьа цу кепара цуьнан хьал далахьа, и цу агӀор, бозбунчалла агӀор, бӀаьрг хиларан агӀор, и цу агӀор гучудаьлла далахьа, Къуръан дешча цунна, цуьнан, иншааллахӀ, Къуръан бахьана хӀоьттина цуьнан пайда бер бу. Амма вуьшта лоьрийн агӀора хьажа веза, нагахь санна цхьа цамгар цуьнца йолуш, я цуьнан юуш йолу хӀума бахьана долуш, я цуьнан кхидолуш долу цхьа хӀума ла ца лайна хилойла, цхьа бахьана ма хуьлу цу хӀуманан, и бахьана цуьнан нагахь санна ду дац хьажа хӀума дан деза, нагахь санна лоьраша цхьа бахьана дац бахахьа, шайна хаалуш анализ хӀума дӀаелча, тӀаккха Къуръан дешийта мегар ду, иштта хьал хилча. Шен хаттар дара, чу хаттар дан мегар ду шуна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Къудам, Аллахо дика успехов, цхьа хаттар дара сан. Пхьуьйра ламаз дан массахьа даллалц дан йиш йолуш ду? Пхьуьйра ламаз? Пхьуьйра ламаз гӀолехь дерг хӀун ду? Ӏеламнаха къовсам бу и пхьуьйра ламаз хан дӀа маца йолу аьлла. Вайн девзаш дерг хӀун ду, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц ю аьлла ду-кх пхьуьйра ламаз хан. Иза цхьаболу Ӏеламнаха аьлла иза. Вукхара хӀун боху, и цхьаболчара и тола а до, и буьйса шина декъе екъча, буьйса шина декъе екъча, и хьалхара дакъа дуй, и хьалхара дакъа дӀадаллалц, иза муха, хӀинца муха дагардан деза, муха лара деза аьлча, буьйса вай муха лоруш ю, маьркӀажа ламаз хан хилча лоруш ю. Масалан, хьалоцу вай шуна, маьркӀажа ламаза 6 даьлча, примерно, хан хуьлуш хилайтахь, цу юккъахь 10 сахьт хилайтахь, Ӏуьйра ламазна я маьркӀажа ламазна юккъахь, то есть цу юкъа пхьуьйра ламаз ду, просто буьйса кхузахь лара, и пхьуьйра ламаз хан дӀа маца йолу дустархьама. ХӀинца 6 даьлча, маьркӀажа хан хилла буьйса тӀееана, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, 7, 8, 9, 10, 11, 12 сахьт, 2, 3, 4. Короче, 4 даьлча Ӏуьйра ламаз хан хуьлу. 6 даьлча маьркӀажа ламаз хан ю вайн, 4 даьлча Ӏуьйра ламаз хан ю вайн. Просто 10 сахьт дагардан атта хилийта хьалоцу. И пхьуьйра ламаза, и первый, так, хьажалахь, 6 даьлча, 7, 8, 9, 10, 11. И 11 даьлча, и буьйса ю, шина декъе вай шуна буьйса екъча, и хьалхара дакъа, буьйса юккъе яхана эр ду-кх, цу хьалхара дакъа дӀадаьлча, оццул ю аьлла цара иза. Цхьаболу Ӏеламнаха иза тола а до. Цундела и иштта хьал хилча, и хьал иштта хилча, и ламаз дӀа а ца туьттуш, Ӏуьйра хан хиллалц, 3-4 даллалц дӀа а ца туьттуш, мелла а оцу хьалхара йолу хенан чохь шен ламаз цу хенахь дӀахьажа веза. Аллах реза хуьлда, Абу Къудам, кхин цхьа хаттар дара сан, цхьа хочу вацахь. ХӀусамненца жамаӀатаца ламаз деш, цу шина юкъахь мел расстояние хила веза? ЦӀийнден, хӀусамненан. ХӀусамнана жамаӀат ламаз деш елахь, шен цӀийнден нийсса тӀехьа хӀуттуш ю. Цигахьа кхидӀа жамаӀат муха хуьлу обычно, корта тоххал меттиг йолуш. И барам бу-кх цигахь. Дукха йоккха а ца хилуьйтуш, и сужуде яхча, масалан, цхьа жиммал меттиг юьсуш юккъахь, примерно, кхин йолу жамаӀат вай муха хӀотту, и санна барам бу-кх цига ларбеш берг. Аллах реза хуьлда. Аллах реза хуьлда. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Когда заходишь в YouTube для просмотра урока или лекции, какую-то послушать, либо чтение Корана, то там выплывают в ленте разные непристойные ролики, либо танцы девушек и так далее. Будет ли грех от того, что их не преднамеренно видишь в этой ленте? Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Ца хууш бӀаьрг кхеттарг дуй? Ца хууш бӀаьрг кхеттарг, иза цунах къа дац. Ӏалига, со гал ца ваьлла, Ӏалига аьллера пайхамар, алейхиссалам: «Инна лакал ула ва лайса лака сания», аьлла. Дуьххьарлерниг хьан ду хьуна, шолгӀаниг хьуна дац хьуна. И бохург ду, хьан рас аьлла, хӀинца окху телефонаш чохь а дукха гӀуллакх, и, масалан, реклама хӀутту-кх. ТӀаккха реклама хьан хӀутту, тӀаьхьа духар доцуш, масалан, цӀармат зуда хӀутту реклама хӀуттуш, хьо хьайн цхьана хӀумане хьожушехь. Иза хьуна и хьан хӀоьттинера аьлла, къа дац иза. Ахьа дӀайоккху иза, хьуна цунах къа хуьлуш дац. Амма и хьан хӀоьттинчунна хьажа веза со аьлла, масалан, я юха а, и реклама юха а листина, юха-юха хьажара, хьайн лаамехь хьажара иза къа хуьлу цунах. Ца хууш бӀаьрг кхаьччи, я, масалан, иза цхьана новкъа вогӀуш воьдуша, хьо дӀасахьаьжча, масалан, я хьайн цхьана кхечу гӀуллакхе хьожуча хьуна цхьана бӀаьрг кхета, хьан лаам боцуш, хьан бӀаьрг кхетта долуш долу хӀума, цунах къа дац, амма хьан лаамехь хьо хьажара иза къа хуьлучу хӀуманна юкъадогӀу цул тӀаьхьа. Кино хьажа наушникаш яла мегий? Бохург ду, кино хьажа. Сан хаттар дара, марвашица туькане яха мегий? Наруто олуш цхьа мультфильм ю, яха цуьнга хьажа мегий? Наруто олуш цхьа мультфильм ю, яха цуьнга хьажа мегий? Валла, Наруто хӀун ю ца хаьа суна. Марвашица туькане яхара, марваша иза вайн тахана, вайн юкъахь лелаш дерг, и марваша сан ваша санна хета суна бохуша, шеко яц вайн юкъахь, алхьамдулиллахӀ, иза гергарло хӀума хила хуьлу, действительно, дуккха а марвешаш шайн нус чӀогӀа цуьнан лерам беш, шайн йиша санна хеташа, дола деш, тӀаккха цуьнан гӀуллакх шен цӀийн, цуьнан цӀийнда цӀахь ца хилча, цуьнан гӀуллакхе хьожуша, и хӀума вайн долуш ду, амма иза хилара шариӀат бехкамаш хедо ца деза вай. Марвешин зуда аьлчи, вешин зуда я оцу зудчун шен марваша, и ши махьрам дац и шиъ. Махьрам дац аьлча, и бохург хӀун ду? Хьуна хьан зуда санна, хьан йиша санна, хьан нана санна, хьан йоӀ санна, хьан дейиша, хьан ненайиша, уьш санна, цаьрца цхьана чохь Ӏан йиш йолуш, хьо цаьрца цхьана машен чу гӀийна, цуьнца ваха йиш йолуш, цхьа ша виссар дуй, уединяться дан йиш йоцучу нахах бу марваша я нусса я. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Ийякум ва духул Ӏалан ниса», аьлла цо. Шу ларлойла зударий болчу чу дахарх. Шу ларлойла зударий болчу чу дахарх. ТӀаккха пайхамаре хаьттина цхьамма: «Я Расулаллах, хӀинца зударий болчу чу даха мегаш ца хилча, алхьамву», аьлла-кх цо. И хьамву Ӏелимнаха марзхой бу аьлла, марзхой буй, цу юкъа бохуш цхьаболчара марваш ву аьлла, иштта марзхой бу-кх уьш. ХӀунда аьлча и хаттар хӀунда ду, дукха нислуш долу хӀума ма дуй иза. ТӀаккха нус хилча, марваш вогӀу, маьршича вогӀу, шича кхидерг и хӀумаш хуьлу дела, оцу зуда ша йолуш, оцу зуда йолчу марваш ваха мегар дуй аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «Алхьамву мовт», аьлла. И марваша-м валар ду хьуна аьлла. ХӀунда? ШайтӀа шен болх беш ду. Цхьа а шеко йоцуша, АллахӀ Дала хьуна махьрам дина доцу адам дуй, иза хьуна хьан йиша санна хуьлу, хьан йиши йолуш йолу ойла цуьнга хуьлу бохуш долу хӀума, иза бакъ дац иза. ХӀунда аьлча АллахӀ иза дац бохуш хилча, иза хилойла а дац иза. Ахьа хьуна сан йиша санна ю-кх иза бохуш. АллахӀ Дала хьуна ца йинарг йиша яц. Амма хьан вешин ду иза, ахьа лерам бан безаш бу цуьнан, цуьнан гӀуллакх, хьайн аьтту болчу агӀор, цуьнан гӀуллакхе хьажа, цуьнан доьзале хьажа, иза ша ду, амма цуьнца ша виссар, и ша чохь йолуш, и йолчче чу ихар, иза шариӀато дихкина ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къеггина шен дашехь хьааьлла, и марваша-м валар ду хьуна аьлла. И валар хӀунда хьахдина цигахь аьлча, адамма валар ду аьлча, цхьа кхералуш долу хӀума ду-кх иза. Цу кепара кхераме хӀума ду хьуна иза. Иза-м вай дукха лелаш цхьа кхераме долчу хӀуманна цӀенна валар дара хьуна и-м аьлла. И-м валар ду олуш. Кхераме ду бохуш меттехь лелош ду-кх иза. И марваш кхерам бу хьуна аьлла цо, чувахар. ТӀаккха марваш ву аьлла, эвхьаза хир ву цунна иза. ТӀаккха нус ю олий, эвхьаза хир ву цунна. ШайтӀано, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зудий стаг шаьшшиъ дуьсур ма дац, кхоалгӀаниг цаьрца шайтӀа долуш бен аьлла-кх цо. Оцу шайтӀано шен болх бо. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. ХӀай ийман диллина нах, бо АллахӀа, шайтӀан лараш тӀехь ма дазалаш. ШайтӀанна цхьа лар яц, цо цхьа гӀулч йоккхий, адам тилар чу ца дуьгу. Оцу шайтӀан лараш тӀехь ваьззарг баккъала а цо омра до шуна بالفحشاء والمنكر, боьха долчуьнца а, АллахӀ реза воцуш долчу хӀуманца а, АллахӀ реза воцуш долчу хӀуманца а омра до шуна цо аьлла. И шайтӀа дуй, цунна бохучун тӀаьхьа хьо волий, цо, масалан, цхьа гӀулч йоккхуй тхоьга, цхьа хӀума хаза до, и цхьана гӀулчаца оцу хьарам долу хӀуманна чу ца вужу хьо. Амма ахь и цхьа гӀулч йоккхуш, шиъ йоккхуш, кхоъ йоккхуш, хьо цунна тӀаьхьа ваза волалой, хьоьга цо цул тӀаьхьа деш дерг ду, боьха долчуьнца, эрча долчуьнца, АллахӀ реза воцуш долчу хӀуманца цо омра до хьуна. Иза вай лардан деза. ТӀаккха и хӀуманаш тахана, масалан, шича махьрам яц аьлча, нус махьрам яц аьлча, шу боьха хӀуманаш, хӀинццалц нохчашна юккъахь, нус шен йиша санна хеташ, шича шен йиша санна хеташ, хьадеана долуш долу, шу Ӏарбойн хӀуманаш чу дахьаш, шу боьха хӀуманаш, хӀинццалц вай ворхӀе дай иштта хилла, вуьшта хилла бохуша, и хӀуманаш дуьйцу Ӏарбоший, хӀара дин Ӏарбоший дин долуш санна. ХӀара дин Ӏарбоший дин дац, хӀара дин Ӏарбоша Ӏаддитина тахана дукхахболчара. ХӀара дин бусулбанех дин ду. Ша пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏарбошка ваийтина ву ца аьлла. Ша массо а нахе ваийтина ву аьлла. И пайхамар тахана хьо цуьнца ийман диллина, хьо цунна тӀаьхьа вогӀуш валахьа, и пайхамар хьан пайхамар ву иза. Цуьнца ийман диллина воцуш волу Ӏарбочун пайхамар вац хьуна иза. ХӀара дин Ӏарбоший дин дац, хӀара ислам дин, хӀора а АллахӀца ийман диллина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат тӀаьхьа вогӀуш волу хӀора а бусулба стеган дин ду хӀара. ХӀара Ӏарбоший дин дац, вай дай. Доцца аьлча, иштта хьал ду-кх. Хезаш вуй те со? ТӀаьхьара дийцинарг ца хезира. Юккъе телефон тоьхна, юккъера ваьккхина. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллах. Абу Къудам. Таяммум дар дац? ХӀунда латтанца деш ду, ма хааринца, масала, цхьанара меттера латта хьаэца, и шецани цхьа дехьа-сехьа даккха йиш йолуш дуй иза? Цуьнца таяммум дархьа. АллахӀ реза хуьлда. Цигахьа, и латта, масалан, хир доцуш йолу, тема дан меттиг хир дац аьлла цхьа агӀо хилча ма доккхур ду, иштта ша, и латта дӀай-схьайдоккхуш дац иза. Цигахьа иза латта тӀера хьал мел долуш долу хӀуманна тӀехьа, صعيدا طيبا, и хьал долуш долу хӀума дуй, оцу юккъе, цхьаболу Ӏелам наха оцу латта тӀехь хьал мел йолуш йолу хӀума цу юккъе яхийтина цара. То есть латта тӀера хьал долуш долу, дитт далахь, кхидерг далахь, масалан, муьлхха йолуш йолу, оцу латта тӀера хьал йолуш йолу хӀума цу юккъе йогӀу иза аьлла. Вуьшта-м нийсо дерг, ша основа-м цуьнан и чан ма ю, чан, и латта цӀенна цуьнца тема дар. Амма цхьаболу Ӏелам наха цу тӀе хьал долуш долу хӀума иза магадина. Цундела, хьо волчу меттехь, масалан, латта дац, Ибн Таймия фатва ю цу хьокъехь, и дуьйцуш, масалан, тема хиъ дац цуьнан, я тема дан чанна латта а яц, хӀун дан деза? Цо ша волуш долу, масалан, пен балахь, оцу пена тӀе лаьтта ялахь, оцу лаьттаха куьйгаш тоьхна, шен таяммум дина, шен ницкъ кхочу кепара ламаз дийр ду цунах. ХӀунда аьлча ницкъ ца кхочуш дерг АллахӀ субхьанаху ва таӀала тӀедиллина дац цхьанненна. Муха тӀаккха, цхьаболчара дуьйцуш хезира суна, хӀинца хьайн тӀера хӀума яц, тӀейоьхна хӀумаш, ила билла хӀума ца карийча, хьайна тӀера хӀумаш тӀе куьг тоьхна, цу тӀера чейнца а дан мега олуш, цунах хаьий хьуна ма? Валла, тӀейоьхна хӀумаш иза хезна дац хӀума, бакъдерг дийцича, тӀейоьхна хӀумаш царна таяммум дар. ТӀаккха хӀинца йолуш йолу итог а дийцинчунна, цхьа иштта таяммум дан аьтту бацахь, ну, латта хьаэца цхьанара хьадан аьтту бу хьан, на месте таяммум дан аьтту бацахь, цхьа хьаэца хьадан иштта таяммум дан аьтту бу хьан, иштта дан мегаш ду боху хьан иза тӀаккха. В таком случае. Ага, понятно. Аллах диканца бекъам. Амин, Аллах реза хуьлда. Цхьа дополнение гӀерташ ма вацара? ХӀа. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллах. Ассаламу алейкум. Абу Къудам, цхьа шина дийнахь цхьа накъостаца санна хьал, иштта хатта аьлла суна. Ас цунна цхьа хьадис далийнера пайхамаран, Делера салам-маршалла хуьлда, шен къомах, шен иштта гордиться деш волу стаге иштта бехк хьалаца аьлла. Со и хьадис къобалдеш вац цунна, элира цо. Со тешаш вац цунна аьлла. Иштта хьадисах ца тешаш долу адамийн хьал муха ду? Цуьнан хьал, цо иза муха къобалдеш дац, иза хьажа веза нагахь санна, и пайхамаргара, алейхиссалату вассалам, сецна дуй хаа хууш, и бух болуш хьадис дуй хаа хууш, цо цунна инкарло еш иза валахь, иза керстанал ду. Амма цо, масалан, и хьадис шена гергахь иза сецна дац, шена гергахь боху ду, цхьана Ӏелам стагана тӀетевжина иза, цхьамма олуш хезна цунна, и хьадис бух болуш дац, пайхамар, алейхиссалату вассалам, и тайпа долу къамел дан йиш йолуш дац, цо иштта къамелаш дан а ца дина аьлла, цу агӀор цо иза цунна инкарло йинехь, тӀаккха цунна эр дац цунна, цо керстанал дина. Амма пайхамаригара сецна дуй хууш, саллаллаху алейхи ва саллам, и сецна хилар шена девзаш долуш а цо инкарло яхь, иза керстанал хир ду. Валлаху аӀлам. Ахьа ма боху, элира цо соьга, иштта пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, иштта цо олийла а дац и пайхамар, тхо дуьнен тӀехь массарел веза волу, массарел хазалла долу аьлла, иштта элира цо соьга. Ну, тӀаккха гой хьуна, цо цуьнан къамелаца гучудолуш дерг, билгалдолуш дерг хӀун ду иза, пайхамаре, алейхиссалату вассалам, цхьа лерам ца беш, я пайхамар цхьа цунна луьйш, я цо аьлларг дош ца хеташ аьлла ма дац цо иза, масалан. ТӀаккха цунна гергахь хьадис цхьамма, масалан, бух болуш дац, я цхьамма дуьйцуш, суна сайна гина и хьадис гӀийла ду аьлла. Цунах йина подробно цхьа и разбор а суна гинера, ас хьалха хӀокху чохь вай цхьа эфир йолуш цхьа вежарш хаьттина шайна иза. Цунах дерг иштта хьожур ву аьллера, делахь цунах ка ца яьлла сан, и хьадис лаха а лекха, цуьнан таллам бина. И суна а гина ду и иштта. И хьадис пайхамар, цу хӀуманаш царна и хьадис бух болуш дац аьлла, цара цхьа разбор яра цу хьадисан йина. Иштта къамел лан элчано, алейхиссалам, шен багара оьзда долуш долу дош далийтина вац, да са аьлла. Делахь а дуккха Ӏелам наха далош бух болуш бу аьлла, хьахдеш хьадис ду иза. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Вистхиларч там вацар? Вистхила вац, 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 вац. Абу Къудам, салам-маршалла ду шуьга. ХӀусамнана царний иза жамаӀатехь ламаз деш хилча, и дехкар божаршнаца, зудчуьнца дехкар цхьатера дуй, тӀаккха и зудчунна дехкар ламаз цхьа хийцам болуш ма дац, дуй? Зударшна ваджиб дац жамаӀат ламаз, божаршна ваджиб ду. ЖамаӀатехь хозяйкица деш хилча, и дехкар боху, ас цхьатера дуй иза? Божа стагаца дечи, зудчуьнца жамаӀат дичи боху я? Да, да. Дац, иштта зудчуьнца дичи жамаӀат ялар ю, иншаллах. Ассаламу алейкум. Со собар дела, со. И اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى салават доьшур хаза тӀаккха. И дешаш ца деза, и ИбрахӀимна юккъехь хьахош верг дешаш деза. Къобал ца хуьлуш и деш аьлла, и ца деш аьлла. Иштта дуй? Ламаз тӀехь боху ахь? ХӀа. Ламаз тӀехь цхьаболу Ӏелам-наха аьлла иза важиб ду аьлла дешар. Делахь дукхахболчара важиб ду ца аьлла иза. Дешча кхоччуш болу барам бу иза. Салавати кхоччуш болу барам бу, салават ИбрахӀимия олу цунах, ИбрахӀим-пайхамаран салават. Иза кхоччуш барама полноценно долу салават ду иза, суннат ду иза, лаххара барама, цхьаболчара важиб ду аьлла, цхьа салафашах волу Ӏелам стаг, цуьнан цӀе дага ца йогӀу, цо шен кӀантана Ӏамадинера иза олий хьахадо иза, и ламаз дитине ма диталахь, ца доьшуш аьлла. ТӀаккха цхьаболчара цундела иза важиб ду аьлла хьахадина. Вуьшта хала хӀума дац цигахь, иза и дешар гӀолехь ду. Амма ламаза, и ца дешча ламаза кхочуш хир дац аьлла дац. Аллаху аӀлам. ТӀаккха и доьшучу хенахь аса иштта телефон я «Крепость мусульманина» хьаоьций доьшу аса и. ТӀаккха аса буйнолла иштта движенеш лишний яр бахьана долуш, тӀаьхьара шиъ сужуд дан оьшу аса. Иза хьайна Ӏамош барамехь ахь иза иштта тӀе а хьожуш дешар хӀума дац иза, вуьшта Ӏамо деза, дальше даима цхьа тӀехьоьжуш иза ца лелада. Иштта меттахь цхьа хьашт йолуш ахь йина йолуш йолу движение иза ламаз дохош яц. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Цхьа хаттар дала мегар дарий? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. ХӀа. Важа, и «كما صليت» бохуш, и деха салават ца диллича ламаз нийса хир дац, даций? И цхьаболу Ӏелам-наха аьлла-кх важиб ду аьлла. Делахь дукхахболчара ламаз нийса хир ду аьлла, кхоччуш болу барам бу иза лоруш, кхоччуш болу барам лоруш бу и ламазехь. И Ӏамадича дика ду иза. Вуьшта ма лаххара барама а салават, и барам ша салават диллар ма дуй цигахь общем важиб хилар. ТӀаккха лаххара барама а, «Ӏалайхи салату вассалам» аьлчи, иза лаххара болу барам бу иза салават дилларан. Амма кхоччуш болу барам ма иза и вай дуьйцуш долу салават ду. ТӀаккха сан ваша, и дуьххьара эттахьаг тӀехь, ши эттахьаг доьшуш хилча, и дешар, ца дешар мегар бу, бакъ ду? Да, дуьххьалера ташаххуд дешча салават дилла оьшуш дац. ШолгӀа ташаххуд дешча салават диллар важиб ду. Дуьххьалера «اللهم صل على محمد» олий иштта ца дой? Цигахь вообще деша оьшуш дац, ну, вай хӀинца цхьа иштта хӀума аьлча, цхьа иштта цхьа хӀума лелийна волчунна, тӀаккха Делахь хӀинццалц ас деша ма де. Деша, фикъхьангахь долу вопросаш, Ӏеламнахана юкъахь къовсам болуш вопросаш ду. Вай цхьа жоп лучу хенахь, вай тӀетевжаш долчун царна жоп ло, вукху вешо, масалан, цхьа кхечо жоп ло, шена ша тӀетевжаш долчу хӀуманна жоп ло. Ткъа и салават дуьллур ду аьлла, «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد» аьлла, сацор ду аьлла, цига хьахдина. ТӀаккха кхиболчара, масалан, салават шиъ ташаххуд доьшучохь, Ахьмади мазхабехь, шиъ ташаххуд доьшучу меттахь, дуьххьалера ташаххудехь салават дуьллуш дац аьлла цара. ШолгӀачохь бен. Абу Къудам, хӀокху канал тӀехь и къунут дац доьшуш долу. Иза оцу Палестинехь дерг, кхидӀа хӀокху дуьнен чохь бусалба нахана тӀехь болу бала юкъа а хьахош, и яздийр ду аьллера, Ӏарбойн маттахь иштта, ша яздича дуккха наха пайда оьцур бара цунах. Алла реза хуьлда. Иза дицделхар ду хьуна, вежарий, иншааллахӀ. Хаттар дан мегий цхьа? Да. Мукъадам, хӀинца къа латочера юхаволуш бахьанаш, уьш шорта а хир ду. Делахь церах цхьа уггар коьрта, уггаре чӀогӀа, къа латочу хан чохь и къа лато цхьа лаам хьалабаьлча, уггаре юхавала цхьа хала долуш хан ю иза. Иштта оцу меттехь оцу къинах юхакхетарг цхьа уггар чӀогӀа гӀо деш хӀума хӀун ду? ВаллахӀи, цигахь хьан ийман ду-кх. Уггар чӀогӀа гӀо деш дерг хьан ийман ду. АллахӀана ихьсан дуй, ихьсан ду-кх, ма-дарра аьлча, ийман стагехь къа латош хилча дан ма дуй. Оцу ийманна юкъадогӀуш. Ихьсан хӀун ду? Ихьсан Аллахьана хьо гуш вуй хаар. Масалан, хьо цхьана адаман, хьо цхьа къа латош волуша, хьо цхьа адам хьайна вевзаш волу, хьайна везаш волу цхьа бусулба ваша хьо гуш вуй хиъча, юхавер вара-кх хьо цунах. Иза, масала, Аллахьана хьо гуш вуй хаар, и Аллахьах кхера а велла цунах сацар, ихьсан чӀагӀдар, цу хӀуманца цхьаьна ду-кх иза стагана къинах юхаваларан барам, цуьнан мел чӀогӀа ду хьаьжжина. Алла реза хуьлда. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Салават доьшина, Аллахумма саййидина Мухаммад ва ала али Мухаммад. И бидӀат саййидина алар. Пайхамарга ден дац олуш. Аса суна. Бакъ ду хьуна. И леладешчарна. И бидӀат ду олуш. Валла, цхьа бидӀат ду аьлла тӀечӀагӀдина дага ца догӀу суна иза, амма цхьанна меттехь, суннатехь деана дац-кх иза. Саййидина бохуш. И юкъадаккхара, и саййидина, и саййидина бохуш долу, и тӀедеттара оцу пайхамар, алайхиссалату. Тхан Ӏела бохург ду-кх, тхан Ӏела. ХӀаъ, ду. Алла реза хуьлда. Цхьаъ вара моьтту суна вистхуьлуш. Цхьа бусулба ваша. Хаттар де, аса ваша. Совр делахь, аса ваша, цхьа минотана, окху чохь долу цхьа хаттар дӀадоьшур дара аса как раз. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ваша, хьакъикъатан уьстагӀ цхьаъ бийча тоьуш ду или шиъ бан беза кӀантана? Суна хезнера цхьаъ бийча кхочуш ца хуьлу олуш, аьлла. И хаттар кхочуш хилар, ца хилар аьлча-м, цхьа уьстагӀ бийча кхачам бу. Кхачам буй, баций аьлча, кхачам бу. Дуккха а Ӏелимнаха кхачам бу аьлла. Амма суннат кхочуш хилла хир дуй аьлча, дукхахболу Ӏелимнаха суннат кхочуш хир дац аьлла. Иза Ибн Хьаджарс далийна, оцу Фатхул Бари, имам Бухари, цун чохь шарх дечохь. ТӀаккха иза Нававис хьахдо, жумхӀурша, дукхахболу Ӏелимнехан ойла ю иза аьлла. ТӀаккха кху меттехь кхин цхьа хӀума хьахаво лер дара суна деношкахь, Абу Халиди, Абу Зайдай эфир еш волуш и хаттар цхьамма дӀа а дина. И хаттар динчу хенахь, Абу Халида и кхачам бац, ши уьстагӀ ца бийча кхачам хир бац аьлла, иштта цхьа доцца жоп делла. Цуьнах цхьамма цхьа видео йина, цхьа ши жахӀил аьлла тӀеяздина, юха цхьа ШафиӀис магийна мегар ду аьлла, цхьа Хьанафича мегар ду аьлла, кхин хӀун дара цига цхьа кечйина, юха видео кечйина, юха Абу Халид варан ду, кхачам бац аьлла цхьа. То есть хӀара цхьа жахӀил ву аьлла, шен дагахь ша чӀогӀа цхьа хӀума ду аьлла, Ӏалашо йолуш. Цхьа видео кечйина, валлахӀи, оццул цхьа миска хила веза и динарг милла а валахь а. ТӀаккха я кӀелхиъна цхьаъ даларе сатуьйсуш хила веза и стаг, хӀун дер дара те кхаьргара цхьа иштта оттар я харц дерг аьлла, я цхьа хьагӀ гамо йолуш леладеш хила деза иза. Муха далахь а, и динчун шен дика хуур ду, тӀаккха уггар хьалха бусулба стаг, сифатаца бусулба стаго дан дезаш дерг, тӀаккха къаьсттина нагахь санна и хӀума къастам бан дерг доцург хууш хилча, цхьа дин Ӏамадан бохуш лелаш хила везаш стаг ву-кх иза. И иштта хилча, динехь долу агӀор цо дича, оцу Абу Халидига я Абу Зайдига яздина, ахь иштта жоп делла, хӀара жоп ахь нийса ца делла хьуна, я хӀокхахь хьо галваьлла хьуна аьлла, насихьат а дина, цара и тӀелоцу я ца лоцу, я уьш шайн аьллачу тӀера юха бовла ца бовла, хьажа везаш вара-кх. ХӀокхахь дерг хӀун ду, цхьа нахана гергахьа, шу ма хууш бац, шен ца хуург дуьйцуш ду ала дина хӀума ду иза. ТӀаккха со сийсара цхьа жимма цхьацца хӀуманна тӀаьхьакхиъна, и видео йинарш примерно муьлш бу. Уьш хьажий муьридаш бу, хьан гуш долчу хӀуманца, валлаху аӀлам, тӀечӀагӀдийр дац ас, амма цхьадолу сайн билгалдаьлла долчу хӀуманца 90% уьш хьажий муьридаш дина ду. ТӀаккха окху тӀаьхьара хенахь цхьацца царна ца дезаш долу хаттаршна жоьпаш хилла кху чу, бидӀатах лаьцна, мовлидах, зуькарх, кхидолу вирд, иза. ТӀаккха церан амал муха ю, бидӀат олун амала, иза шайн кхин дийца хӀума ца хилча, стеган сий тӀе кхийча Ӏедал долуш бу уьш, я стаганна тӀехь доцург дуьйцуш Ӏедал долуш бу уьш. Ас и цхьаъ окху чохь специально ган а гина, хьала а латвира иза, сайн зийзара, и видеош яржо гӀерташ, цунна лайкаш яккха гӀерташ бохкуш болчарах. Ас окху чу хьа а кхайкхинера цуьнга. Нагахь санна шу цхьаъ къасто лууш далахьа, хьавола, оцу чохь вай дуьйцур ду хьуна, эфир юкъахь хила езаш аьлла. Суна окху чохь просто ас хьаллатайна гина гуш вац. Муха а далахьа а, иштта хьал ду-кх, тхо адамаш ду, галдовлуш, галдалар кхидолу адаманца санна хила а хуьлуш, я ша долу хӀума а хаа ца хууш, нахана кхохьехь хаттаршна жоьпаш делча, мел долу хӀума хаа хууша, цхьа а гал ца волуш, цхьа а хӀума а доцуша хир ду моьтту иза, иштта хуьлуш дац шуна. ТӀаккха нагахь санна, ас дӀабоху, и муьлхха а видео йинчуьнга бо, иза ойланна тӀехь волчуьнга, цхьа гӀалатлонаш лоьхуш кӀелхьийна Ӏаш волчуьнга, эфир хьала а латий, кӀирнах кхо эфир еш, 2-3 сахьтехь эфире ваха а ховший, прямой эфирехьа, нахана жоьпаш луш, шаьш еш йолу эфир хьагайта, тӀаккха ас дуьйцург дош дац хьуна, аша деш долу къамел юкъахь дукха гӀалатлонаш шуна уьш билгал ца дахахь. Ваша, хаттарна цхьа дополнение яра сан пурба. ХӀун олура цунах, яра хӀинца. Цхьана хан чохь и Ӏакъикъат дӀадечу хенахь, цхьаъ бе-бе аьтто ца хилла, иштта, юха цхьа аьтто баьлла кхаъ, и шолгӀанна тӀебийча тӀаккха, иштта муха хеза? Суннат кхочуш хир ду. Иза Ӏелам наха хьахдо, нагахь санна хӀинца цхьанне шиъ бе, и суннат кхочушдан аьтто бацахь, цкъа цхьаъ бийна, юха цул тӀаьхьа хан яьллачу хенахь аьтто баьлча кхин цхьаъ бе магадо. Ткъа цу юкъа мел хан яьлча башхалла юй? ХӀа. 15-ра далале бер главный, Ӏакъикъат деш йолу хан. Шу тӀаккха кхин, хӀун олура цунах, цхьанна дан ца дина-кх, воккха хилла-кх иза, лаьцна ца деш. ТӀаккха цо ша-шена тӀе ира Ӏакъикъат дар дац? Иза цунна Ӏакъикъат вайна цхьа хӀума хаа деза, Ӏакъикъат иза чӀагӀдина суннат ду, и Ӏакъикъат дер и хьакъ дена тӀехь ду иза. Оцу да валахь, да вацахь, ден меттана хӀуттуш волчо, нанас дойла, ден дас дойла цхьамма. Цара и ца дийнехь, оцу доьзало ша-шена тӀера Ӏакъикъат дер бохуш долу хӀума суннатехь деана дац. Воккха хиллачу хенахь, суна тӀера жима волуш Ӏакъикъат ца дийна, сайна тӀера ас Ӏакъикъат до бохуш, сунната дац цунна иза. Амма цхьаболу Ӏелам наха цунна де мега иза, шена тӀера аьлча, магам до иза. Амма суннат ду аьлла, сецам дац иза, цо ша дер. Ахи, цхьа ваша вара иза, шолгӀа уьстагӀ бер дац, иза слабый ду олуш хезна хьадис. ХӀа, мел но цхьа уьстагӀ бер хьокъехь долу хьадисаш ду гӀийла. Шиъ бер гӀийла дац аьлла? ХӀа, шиъ бер гӀолехь ду. Всё, кхетта, Алла диканца бекхам бойла. Амин, ва сумма сумма. Хаттар со бо хези со. Хеза шуна. Хаттар, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум. Хаттар муха ду аьлча, и тахаджуд ламаз дац цунах. Цу хьокъехь ду. Иза цхьаъ, ну, диъ а деш хилла бах, пайхамар 11 ракаат дара, уьш пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа. Ну, цхьаъ деш хилла, кхин а диъ деш хуьлу тӀаккха, витр ламаз дац, кхоъ дуй, дуьхьа деш хуьлу иза, шиъ ю, цхьаъ и, я кхоъ, цхьаъ и, кхоъ, цхьаьний дара, кхо ракаат сразу дара, и витр ламаз, иза нежелательно луш дац иза. Ши куц ду витр ламаз хьокъехь деана, иза салам далар царний къастор ду, ши ракаат, цхьа ракаат дар. Я кхоъ, я ракаат царний дӀадар ду. Шиъ куц деана ду. Со тахаджуд даккхий цхьа хаттар дара сан. И оцу цхьана дешнарга, оцу чохь дуьйна, от ужасов Явмал Къияма дац дуьйна. явмиддин ду, о дийнахь долу иштта бала бац. Цунах хьалаваккхарна, иштта дукха хӀумаш дац дагардина пункташ. Иза цуьнан далил долуш, пересказывать ма дой, цхьа хаза мотт, хаза аз а долуш, оьрсийн кху цигахь хьадуьйшуш, иштта цхьана дешнарг цхьаммо аьлла олий дона, ду хӀара, важа ду олий дона, цара хӀума массо а ша долу хьадисаш перечислять ца деш. Цундела и мел бух болуш цунах лаьцна, хӀун эр дара иза, хӀинца къематдийнахь болчу цу хьолехь муьлхха сингаттаме хьалаваккха, тӀаккха и сийла хьаьжкӀа яц молла ю. И санна сиха сират тӀайно дехьо аьлла, иза а хезира суна цигахь дона. ТӀаккха цара бакъдерг, иштта достоверно дерг. Цунна и бахьанехь хуьлуш болу Делан къинхетам, цуьнан барам буьйсийла лаьара суна. Оша, ахь цхьа хӀума дича, ас хьуна хӀокху чу хӀара со чуваьлла долу канал, хӀокху чу хӀинца дӀайуьйш яра эфир, дӀа ма йиъна, ссылка тосур яра. Вай оцу хьокъехь шайх Сулайман Ӏулванца яздина Ахькаму къиямул лайл аьлла, доцца оцу тахӀажжуд ламазах, цу юкъа догӀуш дерг витр ламаз, цига доӀа дар, ша долу цхьа чӀогӀа дика цо яздина, цу хьокъехь долу хӀуманаш дуьйцуш, цуьнан дуьххьарлера, цуьнан ял юьйцуш. Вай йина цунах урокаш яра, ас и ссылка хӀокху чу тосур яра, ахь цуьнга ладоьгӀча, иншаллахӀ, хьуна пайда хир бара-кх хьан хаттаршна дуккха. Кхин цхьа а вай хӀинца цӀехь йолу хьал дац, хӀора со хан жима а вац, цундела и вай цӀахь оьрсийн ара а баьхна, и пачхьалкхий, тӀаккха цхьа давленина, жамаӀатехь болчара а дона, мела а дона, и хьал и юкъадаккха ца гӀерташ, тӀаккха указ тоьхна, вай цу хенахь хилла волу Аслан Масхадовс Делан низам юкъадаьккхира, тӀаккха иза нах дика ца кхеташ, сан сайн гергара ши дагадогӀу суна, кхин волуш дӀавигара сан жамаӀатехь болчара бохуш, реза волуш вара иза дона. ТӀаккха оцу буьйсанна нападени йина, тӀаккха лула лаьтта вовзийла аьлла, шега шайн оцу цхьаъ хила мегаш дона аьлла. Шайх цхьаъ дӀалаьцна аьлла, и кет яккха дӀалаьцна аьлла, и иман кӀезиг долуш болу нах бац цара, чу герз тоьхна хилла царна, да, иштта. Хьаваийтар ша шолгӀа дийнахь, цо дийца, ас хӀунда дуьйцу аьлча, хьеха ца беш, кхин а хезира суна и хӀун вац и, оцунна хьокхийдиттина аьлла, къакъа мелча гӀажийтина аьлла. ДӀа а вигина, и кхетам боцуша, и хьехам ца еш, и оьрсийн агабалахь оцу хенахь са и нахана хьехамаш бина, цхьа переход период йоцуш, и Делан низам сиха дӀахӀотта дезаш ду, я иштта хьехамаш бина, цхьа переходный период ю, шо, ши шо, кхо шо, я хила, цхьа иштта юкъадаккха дезаш ду. Иза вайна цхьа хӀума хаа деза, доккха, йоккха тема ю иза ахь хьахийна йолуш ерг, пачхьалкхехь, масалан, бусалба наха цхьа латта кердеача, бусалба нехан латта дӀахӀоттийначу хенахь, шариӀат дӀахӀоттийча, сразу шариӀат дӀахӀотта нахана, цуьнца царна нах казнить беш, масалан, хӀума дан деза я ца деза бохуш долу хӀума. ТӀаккха тахана, муха дийцича, бусалба нах болуш долу латтанаш бусалбачу нахана юккъехь девзаш долу хӀуманаш ду. Масалан, тахана Нохчийчохь къаьркъа мала ца мега ца хууш, и къаьркъа молуш волу стагана юкъахь цхьа а стаг ву аьлла хетий хьуна? И лер ца доху, но кхидолу стаг дукха ма дай. Не, со цхьа хӀуманна тӀе ван гӀерташ боху ас хьуна, хӀун аьлла хета, къаьркъа молуш волу стаг вац хьуна, и хьарам дац аьлла хеташ, тахана кхетам болуш нах бу аьлла хетий хьуна вайн къоман юкъахь, масалан, боху ас. Иман ледара хилар ду иза кхочарна, ша вали, тоба ша массо а къинойх гечдар Дела дика ву аьлла, надеяться до, ша мел волчу хенахь, оцу хенахь лийр ву аьлла ма ца хета. Хийла нах ма бу тоба дийш, ша мел ду бохуш. ДӀабахана тӀом массо а, Москва дӀаоьхуш, цхьа молланаш бу вай цига кхеча вай кхуза даьхкина, и царна муьтӀахь а болуш, оцу оьрсаша милла а хьалаьцча, милла а вийча, чу ваьлча, цара вай цӀеран, цара хӀоттийна режимо, и цхьа дош ца олуш, дуьхьал бист дӀа а ца хуьлуш, оцу Кремло аьлларг деш Ӏаш шорта молланаш бу уьш, ша вай тоба йишани, гӀуллакх мега аьлла, цхьа иштта Дела дукха къахетам бу бохуш, шайна луъург лелош, Ӏилма долчара а лелош ду иза, тӀаккха хууш а, Цара а лелош хилча, оцу дешна наха уьш бахьанехь, цара бага хьоьжуш, цара тхуна мегар хир ду хӀара аьлла хеташ, Ӏилма доцчу Ӏеса наха ма гуш вац, хьуна ма пайхамар хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши тоба ю, ши тоба гал яьлча, ша дукха къам галдойла аьлла уьш, и правительш бу, тӀаккха и дешна нах бу аьлла. Вай цӀахь и правительш, и дешна нах шен галбаьлла бу, вай цӀахь бу, оцу Россия бу. Вай ши тахана дагадуьйцуш ма вацара вай шариӀат, АллахӀ дош хила ма дезара, хилча хӀун хир ду боху, ма дарий ахь хаттар. АллахӀ хила ма дезара шариӀат, Делан дош дӀахӀоьттича, ахь буьйцуш болу, ахчанах бохкалуш болу молланаш, шайн нахана зуламаш деш болу паччахьаш хир ма бацарий. Цара вай цӀахь лицемерие, я Ӏедал, и дешна галбойлачара дона лелийна болу цара шара хьалкхиъна йолу поколение яц. Царна нах галбохуш, истори, шайн дайша динарг иза, боху кхечу агӀор дерзийна, оцу молланаш вай цӀахь болчара, цара и хьалкхийна молодёжь дика ца кхеташ ма бу дона нах. Цундела царна цхьа хьехамаш беш, цхьа хан дӀаяхьа езий, аьлла бах ас дона, сиха, хьуна ма хаьара, Ӏарбиша хьагӀийкхахь. Ӏарби белахь, туьркаш белахь, уггар дукха долу къаьмнаш бусалба нах, уьш бу-кх туьркаш, Ӏарби, туьрк, уьш дӀакхийбеш хьалаьцча, и низам дӀахӀотто яхьаш цхьа къам пачхьалкхе дац, цхьа Афганистане йоцург дона. Уьш блокада йина, цхьа хӀума положение чӀогӀа мецо Ӏаш бу. Цундела хӀу лаахь, хӀу иштта, цхьа а учитывать ца деш, и ницкъ ма кхочу сел дӀахӀотто деш ду и низам, мегаш шадерг учитывать внешняя ситуация, иза тӀаккха къам хьехамаш беш, юха къахьегаш, Ӏилман хьехамаш беш, иштта хан дӀаяхьа еза аьлла, цундела бара ас. Адам цхьа низам ца хилча, цхьана ша-ша цхьа низамехь доцуш хуьлуш дац. ТӀаккха хьехамаш бан беза аьлча, хьехамаш-м даим бан безаш бу нахана дика дерг, вон дерг билгалдоккхуш, диканиг де, вониг ма де олуша, бусалбане пачхьалкх хилча, бусалбане пачхьалкх хилча, шариӀат хилча, цигахь хьисба олуша структура ю. И хӀун структура ю? Именно хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀумаш дуй, царна тӀехь болх беш. Нахе хӀара хӀума хьарам ду шуна, хӀара хӀума хьанал ду шуна, маьждиге гӀо, рузбане гӀо, тӀаккха къаьркъа ма мала, сигаьрка ма оза, масалан, мажош дӀа ма яша, мекхаш дӀалахде, тӀаккха лаьттах текхаш хечаш ма леле, зударша ма тарло, я боьрша ма тарло зударшка, зударшка тӀе догӀар до бохуш. Даима а, некъана ара а довла, и хьисба олуш, диканиг де, вониг ма де. Ал-амру бил-маъруф ва нахӀи Ӏанил мункар деш структура хуьлуш ю бусалбанеха пачхьалкх хилча, оцу структуро беш болх бу иза, ахь буьйцуш болу болх. И болх бан безаш бу аьлча, и бар ваджиб ду. Бусалба пачхьалкхехь и болх бар ваджиб ду иза. Лиъча беш, ца лиъча ца беш дац иза. ТӀаккха кху тӀехь, иншааллахӀ, дӀадерзойта вай, вежарий. АллахӀ реза хуьлда ладогӀарна, АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг, АллахӀа вайн нийса дерг нийса долуш гайтина, цу тӀехь дазар лойла вайна. АллахӀа харц долуш дерг харц долуш билгалдаьккхина, цунах лардалар лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. КъинтӀера довла шайн хаттар, жоп ца хилар, хӀокху YouTube чохь, кху чохь хаттар дукха долуш, хӀокху хан чохь лара ца волуш ша долу хаттаршна жоп дала. Цундела вай хӀора эфирехь бу, хӀора кӀирнах кхоъ эфир ю, вторникай, четверг, субботай. Шайн цхьана эфирехь жоп ца хилча, вукху эфирехь жоп, иншааллахӀ, кханийча эфир хир ю. ТӀаккха жоп хир ду шуна, Дала мукъ лахь. АллахӀ реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Амин. Цхьана хенахь хуьлуш эфир массо а? ЙогӀун ваша, 9 даьлча, 10 даьлча, цу хенан чохь хӀинца тховса санна. Ва ияк.